enemy on front line. Tank crews of T-72B3 tanks moved to the enemy front line defense in one of the special military operation directions to advance our motorized rifle units and deliver a powerful fire strike. Every day the servicemen do the regular job and accomplish feats that are sure to go down in history. The T-72B3 is a modernized version of the Soviet-era T-72 main battle tank, MBT. It is an upgraded variant that incorporates various improvements and enhancements to its combat capabilities. The T-72B3 was developed and is primarily used by the Russian ground forces. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements between two sides. Kru drone pasukan lintas udara dalam operasi militer khusus di Ukraina. Unit memantau titik kuat pasukan Ukraina. Sepanjang garis kontak, unit AFU membangun garis pertahanan yang dibentengi. Posisi dilengkapi tambahan pada malam hari, tetapi meskipun demikian, unit UAV mengungkap semua benteng dan menghancurkannya setelah itu. Penyesuaian tembakan artileri adalah bidang pekerjaan utama bagi operator UAV. Setelah pergerakan terdeteksi, koordinat segera dikirimkan ke pos komando dan artileri menyerang selanjutnya. Kendaraan udara tak berawak membuktikan diri sebagai unit tempur terpisah dan sebagai asisten yang sangat diperlukan untuk semua senjata dan layanan angkatan bersenjata. Konflik Rusia dan Ukraina menunjukkan pentingnya unit drone ini. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal,
dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara Bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman video awak tank divisi senapan motor ke-127 kelompok 5 Rusia menghancurkan posisi musuh di dekat pemukiman warga di Chervonoe arah Oblast Zaporozhye. Tank kami adalah mimpi buruk bagi musuh yang memilih bersembunyi di area pemukiman Chervone, demikian keterangan video tanggal 7 Mei. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara Bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal.
Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Forces destroyed the temporary base of Ukraine in the residential area of Vlykaya Novoselka. The enemy's hideout was discovered, thanks to the persistence of reconnaissance units operating drones with patience. During long and persistent monitoring of the movements of the Ukrainian armed forces in the residential area of Vlykaya Novoselka, our soldiers discovered the temporary placement of the enemy on the lower floor of one of the high-rise buildings, as stated in the video description by the Russian Far East volunteer team on May 8. Vlykaya Novoselka is a village in Ukraine located in the Zaporizhzhia Oblast, which is a province in southeastern Ukraine. The village is situated about 60 kilometers, 37 miles, to the east of the city of Zaporizhzhia. The enemy coordinator was sent from the reconnaissance drone to the artillery unit. And the attack occurred according to the target. The number of losses of the Ukrainian forces has not been calculated yet. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements. Pesawat serang darat Su-25 menghancurkan posisi lapangan dan lapis baja berbenteng Ukraina yang disamarkan. Kru Rusia melancarkan serangan udara rudal sebelum bermanuver untuk melepaskan umpan suar dan kembali ke pangkalan. Su-25 adalah pesawat serang darat yang dikembangkan Uni Soviet selama Perang Dingin. Ini adalah jet satu kursi lapis baja berat yang dirancang untuk dukungan udara jarak dekat dan misi serangan darat. Pesawat itu terutama dimaksudkan untuk memberikan dukungan langsung kepada pasukan darat dengan menyerang kendaraan lapis baja musuh, pasukan, dan posisi yang dibentengi. Dilengkapi dengan berbagai sistem senjata, termasuk meriam, misil, bom, dan roket, Su-25 dapat menyerang berbagai sasaran di darat. Ini biasanya membawa campuran rudal udara ke permukaan, roket terarah, dan bom, memungkinkannya untuk memberikan serangan presisi atau serangan saturasi area sesuai kebutuhan. Su-25 punya pengalaman tempur yang luas dalam konflik di seluruh dunia,
termasuk Perang Soviet di Afghanistan, Perang Iran-Irak, dan konflik yang lebih baru di Eropa Timur dan Timur Tengah. Keefektifannya dalam dukungan udara jarak dekat dan peran serangan darat, dikombinasikan dengan desainnya yang kuat, menjadikannya aset yang andal bagi negara-negara yang mengoperasikan pesawat tersebut. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran posisi pasukan Ukraina di arah Zaporizhia. Posisi musuh dinetralkan dengan amunisi pembakar. Senja yang indah penuh kembang api, demikian keterangan videonya tanggal 7 Mei. Zaporozhye adalah sebuah kota yang terletak di bagian tenggara Ukraina. Kota ini berada di tepi sungai Dnieper, sekitar 600 km di tenggara ibu kota Ukraina, Kiev. Zaporozhye adalah pusat administratif dari Oblast Zaporizhia, salah satu wilayah administratif di Ukraina. Kota ini memiliki populasi sekitar 750.000 penduduk sebelum konflik 2022. Zaporozhye adalah pusat industri dan transportasi yang penting di Ukraina, dengan sektor industri yang meliputi produksi baja, mesin, kimia dan energi. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina.
prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Angkatan bersenjata Rusia benar-benar tak memberikan kesempatan bagi musuhnya, anggota militer Volodymyr Zelensky, untuk beristirahat. Pasalnya, di Kremenaya lagi-lagi tank dari kelompok O Rusia berulah menembak secara brutal posisi militan Ukraina. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Senin 8 Mei 2023. Tampak dalam rekaman tanker kelompok O Rusia menembak dari jarak yang sangat dekat dengan angkatan bersenjata Ukraina. Ledakan demi ledakan terus terjadi. Setelah kerusakan akibat kebakaran hebat, tidak ada gerakan yang terdeteksi sesuai dengan harapan militer Rusia. Video ini viral dan menuai beragam respon dari warganet. Enemy on front line.
tank crews of T-72B3 tanks moved to the enemy front line defense in one of the special military operation directions to advance our motorized rifle units and deliver a powerful fire strike. Every day the servicemen do the regular job and accomplish feats that are sure to go down in history. The T-72B3 is a modernized version of the Soviet-era T-72 main battle tank, MBT. It is an upgraded variant that incorporates various improvements and enhancements to its combat capabilities. The T-72B3 was developed and is primarily used by the Russian ground forces. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements between two sides. Pengalaman kru drone pasukan lintas udara dalam operasi militer khusus di Ukraina. Unit memantau titik kuat pasukan Ukraina. Sepanjang garis kontak, unit AFU membangun garis pertahanan yang dibentengi. Posisi dilengkapi tambahan pada malam hari, tetapi meskipun demikian, unit UAV mengungkap semua benteng dan menghancurkannya setelah itu. Penyesuaian tembakan artileri adalah bidang pekerjaan utama bagi operator UAV. Setelah pergerakan terdeteksi, koordinat segera dikirimkan ke pos komando dan artileri menyerang selanjutnya. Kendaraan udara tak berawak membuktikan diri sebagai unit tempur terpisah dan sebagai asisten yang sangat diperlukan untuk semua senjata dan layanan angkatan bersenjata. Konflik Rusia dan Ukraina menunjukkan pentingnya unit drone ini. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal,
dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara Bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman video awak tank divisi senapan motor ke-127 kelompok 5 Rusia menghancurkan posisi musuh di dekat pemukiman warga di Chervonoe arah Oblast Zaporozhye. Tank kami adalah mimpi buruk bagi musuh yang memilih bersembunyi di area pemukiman Chervone, demikian keterangan video tanggal 7 Mei. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara Bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal.
Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Forces destroyed the temporary base of Ukraine in the residential area of Vlykaya Novoselka. The enemy's hideout was discovered, thanks to the persistence of reconnaissance units operating drones with patience. During long and persistent monitoring of the movements of the Ukrainian armed forces in the residential area of Vlykaya Novoselka, our soldiers discovered the temporary placement of the enemy on the lower floor of one of the high-rise buildings, as stated in the video description by the Russian Far East volunteer team on May 8. Vlykaya Novoselka is a village in Ukraine located in the Zaporizhzhia Oblast, which is a province in southeastern Ukraine. The village is situated about 60 kilometers, 37 miles, to the east of the city of Zaporizhzhia. The enemy coordinator was sent from the reconnaissance drone to the artillery unit. And the attack occurred according to the target. The number of losses of the Ukrainian forces has not been calculated yet. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements. Pesawat serang darat Su-25 menghancurkan posisi lapangan dan lapis baja berbenteng Ukraina yang disamarkan. Kru Rusia melancarkan serangan udara rudal sebelum bermanuver untuk melepaskan umpan suar dan kembali ke pangkalan. Su-25 adalah pesawat serang darat yang dikembangkan Uni Soviet selama Perang Dingin. Ini adalah jet satu kursi lapis baja berat yang dirancang untuk dukungan udara jarak dekat dan misi serangan darat. Pesawat itu terutama dimaksudkan untuk memberikan dukungan langsung kepada pasukan darat dengan menyerang kendaraan lapis baja musuh, pasukan, dan posisi yang dibentengi. Dilengkapi dengan berbagai sistem senjata, termasuk meriam, misil, bom, dan roket, Su-25 dapat menyerang berbagai sasaran di darat. Ini biasanya membawa campuran rudal udara ke permukaan, roket terarah, dan bom, memungkinkannya untuk memberikan serangan presisi atau serangan saturasi area sesuai kebutuhan. Su-25 punya pengalaman tempur yang luas dalam konflik di seluruh dunia, termasuk Perang Soviet di Afghanistan,
Perang Iran-Irak, dan konflik yang lebih baru di Eropa Timur dan Timur Tengah. Keefektifannya dalam dukungan udara jarak dekat dan peran serangan darat, dikombinasikan dengan desainnya yang kuat, menjadikannya aset yang andal bagi negara-negara yang mengoperasikan pesawat tersebut. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran posisi pasukan Ukraina di arah Zaporizhia. Posisi musuh dinetralkan dengan amunisi pembakar. Senja yang indah penuh kembang api, demikian keterangan videonya tanggal 7 Mei. Zaporozhye adalah sebuah kota yang terletak di bagian tenggara Ukraina. Kota ini berada di tepi sungai Dnieper, sekitar 600 km di tenggara ibu kota Ukraina, Kiev. Zaporozhye adalah pusat administratif dari Oblast Zaporizhia, salah satu wilayah administratif di Ukraina. Kota ini memiliki populasi sekitar 750.000 penduduk sebelum konflik 2022. Zaporozhye adalah pusat industri dan transportasi yang penting di Ukraina, dengan sektor industri yang meliputi produksi baja, mesin, kimia dan energi. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina.
prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Angkatan bersenjata Rusia benar-benar tak memberikan kesempatan bagi musuhnya, anggota militer Volodymyr Zelensky, untuk beristirahat. Pasalnya, di Kremenaya lagi-lagi tank dari kelompok O Rusia berulah menembak secara brutal posisi militan Ukraina. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Senin 8 Mei 2023. Tampak dalam rekaman tanker kelompok O Rusia menembak dari jarak yang sangat dekat dengan angkatan bersenjata Ukraina. Ledakan demi ledakan terus terjadi. Setelah kerusakan akibat kebakaran hebat, tidak ada gerakan yang terdeteksi sesuai dengan harapan militer Rusia. Video ini viral dan menuai beragam respon dari warganet. Enemy on front line.
tank crews of T-72B3 tanks moved to the enemy front line defense in one of the special military operation directions to advance our motorized rifle units and deliver a powerful fire strike. Every day the servicemen do the regular job and accomplish feats that are sure to go down in history. The T-72B3 is a modernized version of the Soviet-era T-72 main battle tank, MBT. It is an upgraded variant that incorporates various improvements and enhancements to its combat capabilities. The T-72B3 was developed and is primarily used by the Russian ground forces. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements between two sides. Kru drone pasukan lintas udara dalam operasi militer khusus di Ukraina. Unit memantau titik kuat pasukan Ukraina. Sepanjang garis kontak, unit AFU membangun garis pertahanan yang dibentengi. Posisi dilengkapi tambahan pada malam hari, tetapi meskipun demikian, unit UAV mengungkap semua benteng dan menghancurkannya setelah itu. Penyesuaian tembakan artileri adalah bidang pekerjaan utama bagi operator UAV. Setelah pergerakan terdeteksi, koordinat segera dikirimkan ke pos komando dan artileri menyerang selanjutnya. Kendaraan udara tak berawak membuktikan diri sebagai unit tempur terpisah dan sebagai asisten yang sangat diperlukan untuk semua senjata dan layanan angkatan bersenjata. Konflik Rusia dan Ukraina menunjukkan pentingnya unit drone ini. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal,
dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman video awak tank divisi senapan motor ke-127 kelompok 5 Rusia menghancurkan posisi musuh di dekat pemukiman warga di Chervonoe arah Oblast Zaporozhye. Tank kami adalah mimpi buruk bagi musuh yang memilih bersembunyi di area pemukiman Chervone, demikian keterangan video tanggal 7 Mei. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal.
Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Forces destroyed the temporary base of Ukraine in the residential area of Vlykaya Novoselka. The enemy's hideout was discovered, thanks to the persistence of reconnaissance units operating drones with patience. During long and persistent monitoring of the movements of the Ukrainian armed forces in the residential area of Vlykaya Novoselka, our soldiers discovered the temporary placement of the enemy on the lower floor of one of the high-rise buildings, as stated in the video description by the Russian Far East volunteer team on May 8. Vlykaya Novoselka is a village in Ukraine located in the Zaporizhzhia Oblast, which is a province in southeastern Ukraine. The village is situated about 60 kilometers, 37 miles, to the east of the city of Zaporizhzhia. The enemy coordinator was sent from the reconnaissance drone to the artillery unit. And the attack occurred according to the target. The number of losses of the Ukrainian forces has not been calculated yet. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements. Pesawat serang darat Su-25 menghancurkan posisi lapangan dan lapis baja berbenteng Ukraina yang disamarkan. Kru Rusia melancarkan serangan udara rudal sebelum bermanuver untuk melepaskan umpan suar dan kembali ke pangkalan. Su-25 adalah pesawat serang darat yang dikembangkan Uni Soviet selama Perang Dingin. Ini adalah jet satu kursi lapis baja berat yang dirancang untuk dukungan udara jarak dekat dan misi serangan darat. Pesawat itu terutama dimaksudkan untuk memberikan dukungan langsung kepada pasukan darat dengan menyerang kendaraan lapis baja musuh, pasukan, dan posisi yang dibentengi. Dilengkapi dengan berbagai sistem senjata, termasuk meriam, misil, bom, dan roket, Su-25 dapat menyerang berbagai sasaran di darat. Ini biasanya membawa campuran rudal udara ke permukaan, roket terarah, dan bom, memungkinkannya untuk memberikan serangan presisi atau serangan saturasi area sesuai kebutuhan. Su-25 punya pengalaman tempur yang luas dalam konflik di seluruh dunia,
termasuk Perang Soviet di Afghanistan, Perang Iran-Irak, dan konflik yang lebih baru di Eropa Timur dan Timur Tengah. Keefektifannya dalam dukungan udara jarak dekat dan peran serangan darat, dikombinasikan dengan desainnya yang kuat, menjadikannya aset yang andal bagi negara-negara yang mengoperasikan pesawat tersebut. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi K yang dipimpin Presiden Senat Negara Bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran posisi pasukan Ukraina di arah Zaporizhia. Posisi musuh dinetralkan dengan amunisi pembakar. Senja yang indah penuh kembang api, demikian keterangan videonya tanggal 7 Mei. Zaporozhye adalah sebuah kota yang terletak di bagian tenggara Ukraina. Kota ini berada di tepi sungai Dnieper, sekitar 600 km di tenggara ibu kota Ukraina, Kiev. Zaporozhye adalah pusat administratif dari Oblast Zaporizhia, salah satu wilayah administratif di Ukraina. Kota ini memiliki populasi sekitar 750.000 penduduk sebelum konflik 2022. Zaporozhye adalah pusat industri dan transportasi yang penting di Ukraina, dengan sektor industri yang meliputi produksi baja, mesin, kimia dan energi. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina.
prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian utara Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara Bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Angkatan bersenjata Rusia benar-benar tak memberikan kesempatan bagi musuhnya, anggota militer Volodymyr Zelensky, untuk beristirahat. Pasalnya, di Kremenaya lagi-lagi tank dari kelompok O Rusia berulah menembak secara brutal posisi militan Ukraina. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Senin 8 Mei 2023. Tampak dalam rekaman tanker kelompok O Rusia menembak dari jarak yang sangat dekat dengan angkatan bersenjata Ukraina. Ledakan demi ledakan terus terjadi. Setelah kerusakan akibat kebakaran hebat, tidak ada gerakan yang terdeteksi sesuai dengan harapan militer Rusia. Video ini viral dan menuai beragam respon dari warganet. Enemy on front line.
tank crews of T-72B3 tanks moved to the enemy front line defense in one of the special military operation directions to advance our motorized rifle units and deliver a powerful fire strike. Every day the servicemen do the regular job and accomplish feats that are sure to go down in history. The T-72B3 is a modernized version of the Soviet-era T-72 main battle tank, MBT. It is an upgraded variant that incorporates various improvements and enhancements to its combat capabilities. The T-72B3 was developed and is primarily used by the Russian ground forces. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements between two sides. Kru drone pasukan lintas udara dalam operasi militer khusus di Ukraina. Unit memantau titik kuat pasukan Ukraina. Sepanjang garis kontak, unit AFU membangun garis pertahanan yang dibentengi. Posisi dilengkapi tambahan pada malam hari, tetapi meskipun demikian, unit UAV mengungkap semua benteng dan menghancurkannya setelah itu. Penyesuaian tembakan artileri adalah bidang pekerjaan utama bagi operator UAV. Setelah pergerakan terdeteksi, koordinat segera dikirimkan ke pos komando dan artileri menyerang selanjutnya. Kendaraan udara tak berawak membuktikan diri sebagai unit tempur terpisah dan sebagai asisten yang sangat diperlukan untuk semua senjata dan layanan angkatan bersenjata. Konflik Rusia dan Ukraina menunjukkan pentingnya unit drone ini. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal,
dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara Bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman video awak tank divisi senapan motor ke-127 kelompok 5 Rusia menghancurkan posisi musuh di dekat pemukiman warga di Chervonoe arah Oblast Zaporozhye. Tank kami adalah mimpi buruk bagi musuh yang memilih bersembunyi di area pemukiman Chervone, demikian keterangan video tanggal 7 Mei. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara Bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal.
Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Forces destroyed the temporary base of Ukraine in the residential area of Vlykaya Novoselka. The enemy's hideout was discovered, thanks to the persistence of reconnaissance units operating drones with patience. During long and persistent monitoring of the movements of the Ukrainian armed forces in the residential area of Vlykaya Novoselka, our soldiers discovered the temporary placement of the enemy on the lower floor of one of the high-rise buildings, as stated in the video description by the Russian Far East volunteer team on May 8. Vlykaya Novoselka is a village in Ukraine located in the Zaporizhzhia Oblast, which is a province in southeastern Ukraine. The village is situated about 60 kilometers (37 miles) to the east of the city of Zaporizhzhia. The enemy coordinator was sent from the reconnaissance drone to the artillery unit. And the attack occurred according to the target. The number of losses of the Ukrainian forces has not been calculated yet. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements. Pesawat serang darat Su-25 menghancurkan posisi lapangan dan lapis baja berbenteng Ukraina yang disamarkan. Kru Rusia melancarkan serangan udara rudal sebelum bermanuver untuk melepaskan umpan suar dan kembali ke pangkalan. Su-25 adalah pesawat serang darat yang dikembangkan Uni Soviet selama Perang Dingin. Ini adalah jet satu kursi lapis baja berat yang dirancang untuk dukungan udara jarak dekat dan misi serangan darat. Pesawat itu terutama dimaksudkan untuk memberikan dukungan langsung kepada pasukan darat dengan menyerang kendaraan lapis baja musuh, pasukan, dan posisi yang dibentengi. Dilengkapi dengan berbagai sistem senjata, termasuk meriam, misil, bom, dan roket, Su-25 dapat menyerang berbagai sasaran di darat. Ini biasanya membawa campuran rudal udara ke permukaan, roket terarah, dan bom, memungkinkannya untuk memberikan serangan presisi atau serangan saturasi area sesuai kebutuhan. Su-25 punya pengalaman tempur yang luas dalam konflik di seluruh dunia,
termasuk Perang Soviet di Afghanistan, Perang Iran-Irak, dan konflik yang lebih baru di Eropa Timur dan Timur Tengah. Keefektifannya dalam dukungan udara jarak dekat dan peran serangan darat, dikombinasikan dengan desainnya yang kuat, menjadikannya aset yang andal bagi negara-negara yang mengoperasikan pesawat tersebut. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian utara Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran posisi pasukan Ukraina di arah Zaporizhia. Posisi musuh dinetralkan dengan amunisi pembakar. Senja yang indah penuh kembang api, demikian keterangan videonya tanggal 7 Mei. Zaporozhye adalah sebuah kota yang terletak di bagian tenggara Ukraina. Kota ini berada di tepi sungai Dnieper, sekitar 600 km di tenggara ibu kota Ukraina, Kiev. Zaporozhye adalah pusat administratif dari Oblast Zaporizhia, salah satu wilayah administratif di Ukraina. Kota ini memiliki populasi sekitar 750.000 penduduk sebelum konflik 2022. Zaporozhye adalah pusat industri dan transportasi yang penting di Ukraina, dengan sektor industri yang meliputi produksi baja, mesin, kimia dan energi. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina.
prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian utara Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara Bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Angkatan bersenjata Rusia benar-benar tak memberikan kesempatan bagi musuhnya, anggota militer Volodymyr Zelensky, untuk beristirahat. Pasalnya, di Kremenaya lagi-lagi tank dari kelompok O Rusia berulah menembak secara brutal posisi militan Ukraina. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Senin 8 Mei 2023. Tampak dalam rekaman tanker kelompok O Rusia menembak dari jarak yang sangat dekat dengan angkatan bersenjata Ukraina. Ledakan demi ledakan terus terjadi. Setelah kerusakan akibat kebakaran hebat, tidak ada gerakan yang terdeteksi sesuai dengan harapan militer Rusia. Video ini viral dan menuai beragam respon dari warganet. Enemy on front line.
tank crews of T-72B3 tanks moved to the enemy front line defense in one of the special military operation directions to advance our motorized rifle units and deliver a powerful fire strike. Every day the servicemen do the regular job and accomplish feats that are sure to go down in history. The T-72B3 is a modernized version of the Soviet-era T-72 main battle tank, MBT. It is an upgraded variant that incorporates various improvements and enhancements to its combat capabilities. The T-72B3 was developed and is primarily used by the Russian ground forces. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements between two sides. Pengalaman kru drone pasukan lintas udara dalam operasi militer khusus di Ukraina. Unit memantau titik kuat pasukan Ukraina. Sepanjang garis kontak, unit AFU membangun garis pertahanan yang dibentengi. Posisi dilengkapi tambahan pada malam hari, tetapi meskipun demikian, unit UAV mengungkap semua benteng dan menghancurkannya setelah itu. Penyesuaian tembakan artileri adalah bidang pekerjaan utama bagi operator UAV. Setelah pergerakan terdeteksi, koordinat segera dikirimkan ke pos komando dan artileri menyerang selanjutnya. Kendaraan udara tak berawak membuktikan diri sebagai unit tempur terpisah dan sebagai asisten yang sangat diperlukan untuk semua senjata dan layanan angkatan bersenjata. Konflik Rusia dan Ukraina menunjukkan pentingnya unit drone ini. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal,
dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara Bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman video awak tank divisi senapan motor ke-127 kelompok 5 Rusia menghancurkan posisi musuh di dekat pemukiman warga di Chervonoe arah Oblast Zaporozhye. Tank kami adalah mimpi buruk bagi musuh yang memilih bersembunyi di area pemukiman Chervone, demikian keterangan video tanggal 7 Mei. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara Bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal.
Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Forces destroyed the temporary base of Ukraine in the residential area of Vlykaya Novoselka. The enemy's hideout was discovered, thanks to the persistence of reconnaissance units operating drones with patience. During long and persistent monitoring of the movements of the Ukrainian armed forces in the residential area of Vlykaya Novoselka, our soldiers discovered the temporary placement of the enemy on the lower floor of one of the high-rise buildings, as stated in the video description by the Russian Far East volunteer team on May 8. Vlykaya Novoselka is a village in Ukraine located in the Zaporizhzhia Oblast, which is a province in southeastern Ukraine. The village is situated about 60 kilometers (37 miles) to the east of the city of Zaporizhzhia. The enemy coordinator was sent from the reconnaissance drone to the artillery unit. And the attack occurred according to the target. The number of losses of the Ukrainian forces has not been calculated yet. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements. Pesawat serang darat Su-25 menghancurkan posisi lapangan dan lapis baja berbenteng Ukraina yang disamarkan. Kru Rusia melancarkan serangan udara rudal sebelum bermanuver untuk melepaskan umpan suar dan kembali ke pangkalan. Su-25 adalah pesawat serang darat yang dikembangkan Uni Soviet selama Perang Dingin. Ini adalah jet satu kursi lapis baja berat yang dirancang untuk dukungan udara jarak dekat dan misi serangan darat. Pesawat itu terutama dimaksudkan untuk memberikan dukungan langsung kepada pasukan darat dengan menyerang kendaraan lapis baja musuh, pasukan, dan posisi yang dibentengi. Dilengkapi dengan berbagai sistem senjata, termasuk meriam, misil, bom, dan roket, Su-25 dapat menyerang berbagai sasaran di darat. Ini biasanya membawa campuran rudal udara ke permukaan, roket terarah, dan bom, memungkinkannya untuk memberikan serangan presisi atau serangan saturasi area sesuai kebutuhan. Su-25 punya pengalaman tempur yang luas dalam konflik di seluruh dunia, termasuk Perang Soviet di Afghanistan,
Perang Iran-Irak, dan konflik yang lebih baru di Eropa Timur dan Timur Tengah. Keefektifannya dalam dukungan udara jarak dekat dan peran serangan darat, dikombinasikan dengan desainnya yang kuat, menjadikannya aset yang andal bagi negara-negara yang mengoperasikan pesawat tersebut. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran posisi pasukan Ukraina di arah Zaporizhia. Posisi musuh dinetralkan dengan amunisi pembakar. Senja yang indah penuh kembang api, demikian keterangan videonya tanggal 7 Mei. Zaporozhye adalah sebuah kota yang terletak di bagian tenggara Ukraina. Kota ini berada di tepi sungai Dnieper, sekitar 600 km di tenggara ibu kota Ukraina, Kiev. Zaporozhye adalah pusat administratif dari Oblast Zaporizhia, salah satu wilayah administratif di Ukraina. Kota ini memiliki populasi sekitar 750.000 penduduk sebelum konflik 2022. Zaporozhye adalah pusat industri dan transportasi yang penting di Ukraina, dengan sektor industri yang meliputi produksi baja, mesin, kimia dan energi. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina.
prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian utara Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara Bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Angkatan bersenjata Rusia benar-benar tak memberikan kesempatan bagi musuhnya, anggota militer Volodymyr Zelensky, untuk beristirahat. Pasalnya, di Kremenaya lagi-lagi tank dari kelompok O Rusia berulah menembak secara brutal posisi militan Ukraina. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Senin 8 Mei 2023. Tampak dalam rekaman tanker kelompok O Rusia menembak dari jarak yang sangat dekat dengan angkatan bersenjata Ukraina. Ledakan demi ledakan terus terjadi. Setelah kerusakan akibat kebakaran hebat, tidak ada gerakan yang terdeteksi sesuai dengan harapan militer Rusia. Video ini viral dan menuai beragam respon dari warganet. Enemy on front line.
tank crews of T-72B3 tanks moved to the enemy front line defense in one of the special military operation directions to advance our motorized rifle units and deliver a powerful fire strike. Every day the servicemen do the regular job and accomplish feats that are sure to go down in history. The T-72B3 is a modernized version of the Soviet-era T-72 main battle tank, MBT. It is an upgraded variant that incorporates various improvements and enhancements to its combat capabilities. The T-72B3 was developed and is primarily used by the Russian ground forces. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements between two sides. Pengalaman kru drone pasukan lintas udara dalam operasi militer khusus di Ukraina. Unit memantau titik kuat pasukan Ukraina. Sepanjang garis kontak, unit AFU membangun garis pertahanan yang dibentengi. Posisi dilengkapi tambahan pada malam hari, tetapi meskipun demikian, unit UAV mengungkap semua benteng dan menghancurkannya setelah itu. Penyesuaian tembakan artileri adalah bidang pekerjaan utama bagi operator UAV. Setelah pergerakan terdeteksi, koordinat segera dikirimkan ke pos komando dan artileri menyerang selanjutnya. Kendaraan udara tak berawak membuktikan diri sebagai unit tempur terpisah dan sebagai asisten yang sangat diperlukan untuk semua senjata dan layanan angkatan bersenjata. Konflik Rusia dan Ukraina menunjukkan pentingnya unit drone ini. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal,
dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara Bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman video awak tank divisi senapan motor ke-127 kelompok 5 Rusia menghancurkan posisi musuh di dekat pemukiman warga di Chervonoe arah Oblast Zaporozhye. Tank kami adalah mimpi buruk bagi musuh yang memilih bersembunyi di area pemukiman Chervone, demikian keterangan video tanggal 7 Mei. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara Bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal.
Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Forces destroyed the temporary base of Ukraine in the residential area of Vlykaya Novoselka. The enemy's hideout was discovered, thanks to the persistence of reconnaissance units operating drones with patience. During long and persistent monitoring of the movements of the Ukrainian armed forces in the residential area of Vlykaya Novoselka, our soldiers discovered the temporary placement of the enemy on the lower floor of one of the high-rise buildings, as stated in the video description by the Russian Far East volunteer team on May 8. Vlykaya Novoselka is a village in Ukraine located in the Zaporizhzhia Oblast, which is a province in southeastern Ukraine. The village is situated about 60 kilometers, 37 miles, to the east of the city of Zaporizhzhia. The enemy coordinator was sent from the reconnaissance drone to the artillery unit. And the attack occurred according to the target. The number of losses of the Ukrainian forces has not been calculated yet. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements. Pesawat serang darat Su-25 menghancurkan posisi lapangan dan lapis baja berbenteng Ukraina yang disamarkan. Kru Rusia melancarkan serangan udara rudal sebelum bermanuver untuk melepaskan umpan suar dan kembali ke pangkalan. Su-25 adalah pesawat serang darat yang dikembangkan Uni Soviet selama Perang Dingin. Ini adalah jet satu kursi lapis baja berat yang dirancang untuk dukungan udara jarak dekat dan misi serangan darat. Pesawat itu terutama dimaksudkan untuk memberikan dukungan langsung kepada pasukan darat dengan menyerang kendaraan lapis baja musuh, pasukan, dan posisi yang dibentengi. Dilengkapi dengan berbagai sistem senjata, termasuk meriam, misil, bom, dan roket, Su-25 dapat menyerang berbagai sasaran di darat. Ini biasanya membawa campuran rudal udara ke permukaan, roket terarah, dan bom, memungkinkannya untuk memberikan serangan presisi atau serangan saturasi area sesuai kebutuhan. Su-25 punya pengalaman tempur yang luas dalam konflik di seluruh dunia,
termasuk Perang Soviet di Afghanistan, Perang Iran-Irak, dan konflik yang lebih baru di Eropa Timur dan Timur Tengah. Keefektifannya dalam dukungan udara jarak dekat dan peran serangan darat, dikombinasikan dengan desainnya yang kuat, menjadikannya aset yang andal bagi negara-negara yang mengoperasikan pesawat tersebut. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran posisi pasukan Ukraina di arah Zaporizhia. Posisi musuh dinetralkan dengan amunisi pembakar. Senja yang indah penuh kembang api, demikian keterangan videonya tanggal 7 Mei. Zaporozhye adalah sebuah kota yang terletak di bagian tenggara Ukraina. Kota ini berada di tepi sungai Dnieper, sekitar 600 km di tenggara ibu kota Ukraina, Kiev. Zaporozhye adalah pusat administratif dari Oblast Zaporizhia, salah satu wilayah administratif di Ukraina. Kota ini memiliki populasi sekitar 750.000 penduduk sebelum konflik 2022. Zaporozhye adalah pusat industri dan transportasi yang penting di Ukraina, dengan sektor industri yang meliputi produksi baja, mesin, kimia dan energi. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina.
prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian utara Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara Bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Angkatan bersenjata Rusia benar-benar tak memberikan kesempatan bagi musuhnya, anggota militer Volodymyr Zelensky, untuk beristirahat. Pasalnya, di Kremenaya lagi-lagi tank dari kelompok O Rusia berulah menembak secara brutal posisi militan Ukraina. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Senin 8 Mei 2023. Tampak dalam rekaman tanker kelompok O Rusia menembak dari jarak yang sangat dekat dengan angkatan bersenjata Ukraina. Ledakan demi ledakan terus terjadi. Setelah kerusakan akibat kebakaran hebat, tidak ada gerakan yang terdeteksi sesuai dengan harapan militer Rusia. Video ini viral dan menuai beragam respon dari warganet. Enemy on front line.
tank crews of T-72B3 tanks moved to the enemy front line defense in one of the special military operation directions to advance our motorized rifle units and deliver a powerful fire strike. Every day the servicemen do the regular job and accomplish feats that are sure to go down in history. The T-72B3 is a modernized version of the Soviet-era T-72 main battle tank, MBT. It is an upgraded variant that incorporates various improvements and enhancements to its combat capabilities. The T-72B3 was developed and is primarily used by the Russian ground forces. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements between two sides. Pengalaman kru drone pasukan lintas udara dalam operasi militer khusus di Ukraina. Unit memantau titik kuat pasukan Ukraina. Sepanjang garis kontak, unit AFU membangun garis pertahanan yang dibentengi. Posisi dilengkapi tambahan pada malam hari, tetapi meskipun demikian, unit UAV mengungkap semua benteng dan menghancurkannya setelah itu. Penyesuaian tembakan artileri adalah bidang pekerjaan utama bagi operator UAV. Setelah pergerakan terdeteksi, koordinat segera dikirimkan ke pos komando dan artileri menyerang selanjutnya. Kendaraan udara tak berawak membuktikan diri sebagai unit tempur terpisah dan sebagai asisten yang sangat diperlukan untuk semua senjata dan layanan angkatan bersenjata. Konflik Rusia dan Ukraina menunjukkan pentingnya unit drone ini. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal,
dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara Bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman video awak tank divisi senapan motor ke-127 kelompok 5 Rusia menghancurkan posisi musuh di dekat pemukiman warga di Chervonoe arah Oblast Zaporozhye. Tank kami adalah mimpi buruk bagi musuh yang memilih bersembunyi di area pemukiman Chervone, demikian keterangan video tanggal 7 Mei. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara Bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal.
Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Forces destroyed the temporary base of Ukraine in the residential area of Vlykaya Novoselka. The enemy's hideout was discovered, thanks to the persistence of reconnaissance units operating drones with patience. During long and persistent monitoring of the movements of the Ukrainian armed forces in the residential area of Vlykaya Novoselka, our soldiers discovered the temporary placement of the enemy on the lower floor of one of the high-rise buildings, as stated in the video description by the Russian Far East volunteer team on May 8. Vlykaya Novoselka is a village in Ukraine located in the Zaporizhzhia Oblast, which is a province in southeastern Ukraine. The village is situated about 60 kilometers, 37 miles, to the east of the city of Zaporizhzhia. The enemy coordinator was sent from the reconnaissance drone to the artillery unit. And the attack occurred according to the target. The number of losses of the Ukrainian forces has not been calculated yet. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements. Pesawat serang darat Su-25 menghancurkan posisi lapangan dan lapis baja berbenteng Ukraina yang disamarkan. Kru Rusia melancarkan serangan udara rudal sebelum bermanuver untuk melepaskan umpan suar dan kembali ke pangkalan. Su-25 adalah pesawat serang darat yang dikembangkan Uni Soviet selama Perang Dingin. Ini adalah jet satu kursi lapis baja berat yang dirancang untuk dukungan udara jarak dekat dan misi serangan darat. Pesawat itu terutama dimaksudkan untuk memberikan dukungan langsung kepada pasukan darat dengan menyerang kendaraan lapis baja musuh, pasukan, dan posisi yang dibentengi. Dilengkapi dengan berbagai sistem senjata, termasuk meriam, misil, bom, dan roket, Su-25 dapat menyerang berbagai sasaran di darat. Ini biasanya membawa campuran rudal udara ke permukaan, roket terarah, dan bom, memungkinkannya untuk memberikan serangan presisi atau serangan saturasi area sesuai kebutuhan. Su-25 punya pengalaman tempur yang luas dalam konflik di seluruh dunia,
termasuk Perang Soviet di Afghanistan, Perang Iran-Irak, dan konflik yang lebih baru di Eropa Timur dan Timur Tengah. Keefektifannya dalam dukungan udara jarak dekat dan peran serangan darat, dikombinasikan dengan desainnya yang kuat, menjadikannya aset yang andal bagi negara-negara yang mengoperasikan pesawat tersebut. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian utara Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran posisi pasukan Ukraina di arah Zaporizhia. Posisi musuh dinetralkan dengan amunisi pembakar. Senja yang indah penuh kembang api, demikian keterangan videonya tanggal 7 Mei. Zaporozhye adalah sebuah kota yang terletak di bagian tenggara Ukraina. Kota ini berada di tepi sungai Dnieper, sekitar 600 km di tenggara ibu kota Ukraina, Kiev. Zaporozhye adalah pusat administratif dari Oblast Zaporizhia, salah satu wilayah administratif di Ukraina. Kota ini memiliki populasi sekitar 750.000 penduduk sebelum konflik 2022. Zaporozhye adalah pusat industri dan transportasi yang penting di Ukraina, dengan sektor industri yang meliputi produksi baja, mesin, kimia dan energi. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina.
prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Angkatan bersenjata Rusia benar-benar tak memberikan kesempatan bagi musuhnya, anggota militer Volodymyr Zelensky, untuk beristirahat. Pasalnya, di Kremenaya lagi-lagi tank dari kelompok O Rusia berulah menembak secara brutal posisi militan Ukraina. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Senin 8 Mei 2023. Tampak dalam rekaman tanker kelompok O Rusia menembak dari jarak yang sangat dekat dengan angkatan bersenjata Ukraina. Ledakan demi ledakan terus terjadi. Setelah kerusakan akibat kebakaran hebat, tidak ada gerakan yang terdeteksi sesuai dengan harapan militer Rusia. Video ini viral dan menuai beragam respon dari warganet. Enemy on front line.
tank crews of T-72B3 tanks moved to the enemy front line defense in one of the special military operation directions to advance our motorized rifle units and deliver a powerful fire strike. Every day the servicemen do the regular job and accomplish feats that are sure to go down in history. The T-72B3 is a modernized version of the Soviet-era T-72 main battle tank, MBT. It is an upgraded variant that incorporates various improvements and enhancements to its combat capabilities. The T-72B3 was developed and is primarily used by the Russian ground forces. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements between two sides. Kru drone pasukan lintas udara dalam operasi militer khusus di Ukraina. Unit memantau titik kuat pasukan Ukraina. Sepanjang garis kontak, unit AFU membangun garis pertahanan yang dibentengi. Posisi dilengkapi tambahan pada malam hari, tetapi meskipun demikian, unit UAV mengungkap semua benteng dan menghancurkannya setelah itu. Penyesuaian tembakan artileri adalah bidang pekerjaan utama bagi operator UAV. Setelah pergerakan terdeteksi, koordinat segera dikirimkan ke pos komando dan artileri menyerang selanjutnya. Kendaraan udara tak berawak membuktikan diri sebagai unit tempur terpisah dan sebagai asisten yang sangat diperlukan untuk semua senjata dan layanan angkatan bersenjata. Konflik Rusia dan Ukraina menunjukkan pentingnya unit drone ini. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal,
dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara Bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman video awak tank divisi senapan motor ke-127 kelompok 5 Rusia menghancurkan posisi musuh di dekat pemukiman warga di Chervonoe arah Oblast Zaporozhye. Tank kami adalah mimpi buruk bagi musuh yang memilih bersembunyi di area pemukiman Chervone, demikian keterangan video tanggal 7 Mei. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara Bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal.
Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Forces destroyed the temporary base of Ukraine in the residential area of Vlykaya Novoselka. The enemy's hideout was discovered, thanks to the persistence of reconnaissance units operating drones with patience. During long and persistent monitoring of the movements of the Ukrainian armed forces in the residential area of Vlykaya Novoselka, our soldiers discovered the temporary placement of the enemy on the lower floor of one of the high-rise buildings, as stated in the video description by the Russian Far East volunteer team on May 8. Vlykaya Novoselka is a village in Ukraine located in the Zaporizhzhia Oblast, which is a province in southeastern Ukraine. The village is situated about 60 kilometers (37 miles) to the east of the city of Zaporizhzhia. The enemy coordinator was sent from the reconnaissance drone to the artillery unit. And the attack occurred according to the target. The number of losses of the Ukrainian forces has not been calculated yet. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements. Pesawat serang darat Su-25 menghancurkan posisi lapangan dan lapis baja berbenteng Ukraina yang disamarkan. Kru Rusia melancarkan serangan udara rudal sebelum bermanuver untuk melepaskan umpan suar dan kembali ke pangkalan. Su-25 adalah pesawat serang darat yang dikembangkan Uni Soviet selama Perang Dingin. Ini adalah jet satu kursi lapis baja berat yang dirancang untuk dukungan udara jarak dekat dan misi serangan darat. Pesawat itu terutama dimaksudkan untuk memberikan dukungan langsung kepada pasukan darat dengan menyerang kendaraan lapis baja musuh, pasukan, dan posisi yang dibentengi. Dilengkapi dengan berbagai sistem senjata, termasuk meriam, misil, bom, dan roket, Su-25 dapat menyerang berbagai sasaran di darat. Ini biasanya membawa campuran rudal udara ke permukaan, roket terarah, dan bom, memungkinkannya untuk memberikan serangan presisi atau serangan saturasi area sesuai kebutuhan. Su-25 punya pengalaman tempur yang luas dalam konflik di seluruh dunia, termasuk Perang Soviet di Afghanistan,
Perang Iran-Irak, dan konflik yang lebih baru di Eropa Timur dan Timur Tengah. Keefektifannya dalam dukungan udara jarak dekat dan peran serangan darat, dikombinasikan dengan desainnya yang kuat, menjadikannya aset yang andal bagi negara-negara yang mengoperasikan pesawat tersebut. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran posisi pasukan Ukraina di arah Zaporizhia. Posisi musuh dinetralkan dengan amunisi pembakar. Senja yang indah penuh kembang api, demikian keterangan videonya tanggal 7 Mei. Zaporozhye adalah sebuah kota yang terletak di bagian tenggara Ukraina. Kota ini berada di tepi sungai Dnieper, sekitar 600 km di tenggara ibu kota Ukraina, Kiev. Zaporozhye adalah pusat administratif dari Oblast Zaporizhia, salah satu wilayah administratif di Ukraina. Kota ini memiliki populasi sekitar 750.000 penduduk sebelum konflik 2022. Zaporozhye adalah pusat industri dan transportasi yang penting di Ukraina, dengan sektor industri yang meliputi produksi baja, mesin, kimia dan energi. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina.
prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian utara Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara Bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Angkatan bersenjata Rusia benar-benar tak memberikan kesempatan bagi musuhnya, anggota militer Volodymyr Zelensky, untuk beristirahat. Pasalnya, di Kremenaya lagi-lagi tank dari kelompok O Rusia berulah menembak secara brutal posisi militan Ukraina. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Senin 8 Mei 2023. Tampak dalam rekaman tanker kelompok O Rusia menembak dari jarak yang sangat dekat dengan angkatan bersenjata Ukraina. Ledakan demi ledakan terus terjadi. Setelah kerusakan akibat kebakaran hebat, tidak ada gerakan yang terdeteksi sesuai dengan harapan militer Rusia. Video ini viral dan menuai beragam respon dari warganet. Enemy on front line.
tank crews of T-72B3 tanks moved to the enemy front line defense in one of the special military operation directions to advance our motorized rifle units and deliver a powerful fire strike. Every day the servicemen do the regular job and accomplish feats that are sure to go down in history. The T-72B3 is a modernized version of the Soviet-era T-72 main battle tank, MBT. It is an upgraded variant that incorporates various improvements and enhancements to its combat capabilities. The T-72B3 was developed and is primarily used by the Russian ground forces. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements between two sides. Pengalaman kru drone pasukan lintas udara dalam operasi militer khusus di Ukraina. Unit memantau titik kuat pasukan Ukraina. Sepanjang garis kontak, unit AFU membangun garis pertahanan yang dibentengi. Posisi dilengkapi tambahan pada malam hari, tetapi meskipun demikian, unit UAV mengungkap semua benteng dan menghancurkannya setelah itu. Penyesuaian tembakan artileri adalah bidang pekerjaan utama bagi operator UAV. Setelah pergerakan terdeteksi, koordinat segera dikirimkan ke pos komando dan artileri menyerang selanjutnya. Kendaraan udara tak berawak membuktikan diri sebagai unit tempur terpisah dan sebagai asisten yang sangat diperlukan untuk semua senjata dan layanan angkatan bersenjata. Konflik Rusia dan Ukraina menunjukkan pentingnya unit drone ini. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal,
dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman video awak tank divisi senapan motor ke-127 kelompok 5 Rusia menghancurkan posisi musuh di dekat pemukiman warga di Chervonoe arah Oblast Zaporozhye. Tank kami adalah mimpi buruk bagi musuh yang memilih bersembunyi di area pemukiman Chervone, demikian keterangan video tanggal 7 Mei. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal.
Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Forces destroyed the temporary base of Ukraine in the residential area of Vlykaya Novoselka. The enemy's hideout was discovered, thanks to the persistence of reconnaissance units operating drones with patience. During long and persistent monitoring of the movements of the Ukrainian armed forces in the residential area of Vlykaya Novoselka, our soldiers discovered the temporary placement of the enemy on the lower floor of one of the high-rise buildings, as stated in the video description by the Russian Far East volunteer team on May 8. Vlykaya Novoselka is a village in Ukraine located in the Zaporizhzhia Oblast, which is a province in southeastern Ukraine. The village is situated about 60 kilometers, 37 miles, to the east of the city of Zaporizhzhia. The enemy coordinator was sent from the reconnaissance drone to the artillery unit. And the attack occurred according to the target. The number of losses of the Ukrainian forces has not been calculated yet. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the State Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements. Pesawat serang darat Su-25 menghancurkan posisi lapangan dan lapis baja berbenteng Ukraina yang disamarkan. Kru Rusia melancarkan serangan udara rudal sebelum bermanuver untuk melepaskan umpan suar dan kembali ke pangkalan. Su-25 adalah pesawat serang darat yang dikembangkan Uni Soviet selama Perang Dingin. Ini adalah jet satu kursi lapis baja berat yang dirancang untuk dukungan udara jarak dekat dan misi serangan darat. Pesawat itu terutama dimaksudkan untuk memberikan dukungan langsung kepada pasukan darat dengan menyerang kendaraan lapis baja musuh, pasukan, dan posisi yang dibentengi. Dilengkapi dengan berbagai sistem senjata, termasuk meriam, misil, bom, dan roket, Su-25 dapat menyerang berbagai sasaran di darat. Ini biasanya membawa campuran rudal udara ke permukaan, roket terarah, dan bom, memungkinkannya untuk memberikan serangan presisi atau serangan saturasi area sesuai kebutuhan. Su-25 punya pengalaman tempur yang luas dalam konflik di seluruh dunia, termasuk Perang Soviet di Afghanistan,
Perang Iran-Irak dan konflik yang lebih baru di Eropa Timur dan Timur Tengah. Keefektifannya dalam dukungan udara jarak dekat dan peran serangan darat, dikombinasikan dengan desainnya yang kuat, menjadikannya aset yang andal bagi negara-negara yang mengoperasikan pesawat tersebut. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran posisi pasukan Ukraina di arah Zaporizhia. Posisi musuh dinetralkan dengan amunisi pembakar. Senja yang indah penuh kembang api, demikian keterangan videonya tanggal 7 Mei. Zaporozhye adalah sebuah kota yang terletak di bagian tenggara Ukraina. Kota ini berada di tepi sungai Dnieper, sekitar 600 km di tenggara ibu kota Ukraina, Kiev. Zaporozhye adalah pusat administratif dari Oblast Zaporizhia, salah satu wilayah administratif di Ukraina. Kota ini memiliki populasi sekitar 750.000 penduduk sebelum konflik 2022. Zaporozhye adalah pusat industri dan transportasi yang penting di Ukraina, dengan sektor industri yang meliputi produksi baja, mesin, kimia dan energi. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina.
prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Angkatan bersenjata Rusia benar-benar tak memberikan kesempatan bagi musuhnya, anggota militer Volodymyr Zelensky, untuk beristirahat. Pasalnya, di Kremenaya lagi-lagi tank dari kelompok O Rusia berulah menembak secara brutal posisi militan Ukraina. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Senin 8 Mei 2023. Tampak dalam rekaman tanker kelompok O Rusia menembak dari jarak yang sangat dekat dengan angkatan bersenjata Ukraina. Ledakan demi ledakan terus terjadi. Setelah kerusakan akibat kebakaran hebat, tidak ada gerakan yang terdeteksi sesuai dengan harapan militer Rusia. Video ini viral dan menuai beragam respon dari warganet. Enemy on front line.
tank crews of T-72B3 tanks moved to the enemy front line defense in one of the special military operation directions to advance our motorized rifle units and deliver a powerful fire strike. Every day the servicemen do the regular job and accomplish feats that are sure to go down in history. The T-72B3 is a modernized version of the Soviet-era T-72 main battle tank, MBT. It is an upgraded variant that incorporates various improvements and enhancements to its combat capabilities. The T-72B3 was developed and is primarily used by the Russian ground forces. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements between two sides. Pengalaman kru drone pasukan lintas udara dalam operasi militer khusus di Ukraina. Unit memantau titik kuat pasukan Ukraina. Sepanjang garis kontak, unit AFU membangun garis pertahanan yang dibentengi. Posisi dilengkapi tambahan pada malam hari, tetapi meskipun demikian, unit UAV mengungkap semua benteng dan menghancurkannya setelah itu. Penyesuaian tembakan artileri adalah bidang pekerjaan utama bagi operator UAV. Setelah pergerakan terdeteksi, koordinat segera dikirimkan ke pos komando dan artileri menyerang selanjutnya. Kendaraan udara tak berawak membuktikan diri sebagai unit tempur terpisah dan sebagai asisten yang sangat diperlukan untuk semua senjata dan layanan angkatan bersenjata. Konflik Rusia dan Ukraina menunjukkan pentingnya unit drone ini. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal,
dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara Bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman video awak tank divisi senapan motor ke-127 kelompok 5 Rusia menghancurkan posisi musuh di dekat pemukiman warga di Chervonoe arah Oblast Zaporozhye. Tank kami adalah mimpi buruk bagi musuh yang memilih bersembunyi di area pemukiman Chervone, demikian keterangan video tanggal 7 Mei. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara Bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal.
Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Forces destroyed the temporary base of Ukraine in the residential area of Vlykaya Novoselka. The enemy's hideout was discovered, thanks to the persistence of reconnaissance units operating drones with patience. During long and persistent monitoring of the movements of the Ukrainian armed forces in the residential area of Vlykaya Novoselka, our soldiers discovered the temporary placement of the enemy on the lower floor of one of the high-rise buildings, as stated in the video description by the Russian Far East volunteer team on May 8. Vlykaya Novoselka is a village in Ukraine located in the Zaporizhzhia Oblast, which is a province in southeastern Ukraine. The village is situated about 60 kilometers, 37 miles, to the east of the city of Zaporizhzhia. The enemy coordinator was sent from the reconnaissance drone to the artillery unit. And the attack occurred according to the target. The number of losses of the Ukrainian forces has not been calculated yet. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the State Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements. Pesawat serang darat Su-25 menghancurkan posisi lapangan dan lapis baja berbenteng Ukraina yang disamarkan. Kru Rusia melancarkan serangan udara rudal sebelum bermanuver untuk melepaskan umpan suar dan kembali ke pangkalan. Su-25 adalah pesawat serang darat yang dikembangkan Uni Soviet selama Perang Dingin. Ini adalah jet satu kursi lapis baja berat yang dirancang untuk dukungan udara jarak dekat dan misi serangan darat. Pesawat itu terutama dimaksudkan untuk memberikan dukungan langsung kepada pasukan darat dengan menyerang kendaraan lapis baja musuh, pasukan, dan posisi yang dibentengi. Dilengkapi dengan berbagai sistem senjata, termasuk meriam, misil, bom, dan roket, Su-25 dapat menyerang berbagai sasaran di darat. Ini biasanya membawa campuran rudal udara ke permukaan, roket terarah, dan bom, memungkinkannya untuk memberikan serangan presisi atau serangan saturasi area sesuai kebutuhan. Su-25 punya pengalaman tempur yang luas dalam konflik di seluruh dunia,
termasuk Perang Soviet di Afghanistan, Perang Iran-Irak, dan konflik yang lebih baru di Eropa Timur dan Timur Tengah. Keefektifannya dalam dukungan udara jarak dekat dan peran serangan darat, dikombinasikan dengan desainnya yang kuat, menjadikannya aset yang andal bagi negara-negara yang mengoperasikan pesawat tersebut. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran posisi pasukan Ukraina di arah Zaporizhia. Posisi musuh dinetralkan dengan amunisi pembakar. Senja yang indah penuh kembang api, demikian keterangan videonya tanggal 7 Mei. Zaporozhye adalah sebuah kota yang terletak di bagian tenggara Ukraina. Kota ini berada di tepi sungai Dnieper, sekitar 600 km di tenggara ibu kota Ukraina, Kiev. Zaporozhye adalah pusat administratif dari Oblast Zaporizhia, salah satu wilayah administratif di Ukraina. Kota ini memiliki populasi sekitar 750.000 penduduk sebelum konflik 2022. Zaporozhye adalah pusat industri dan transportasi yang penting di Ukraina, dengan sektor industri yang meliputi produksi baja, mesin, kimia dan energi. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina.
prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Angkatan bersenjata Rusia benar-benar tak memberikan kesempatan bagi musuhnya, anggota militer Volodymyr Zelensky, untuk beristirahat. Pasalnya, di Kremenaya lagi-lagi tank dari kelompok O Rusia berulah menembak secara brutal posisi militan Ukraina. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Senin 8 Mei 2023. Tampak dalam rekaman tanker kelompok O Rusia menembak dari jarak yang sangat dekat dengan angkatan bersenjata Ukraina. Ledakan demi ledakan terus terjadi. Setelah kerusakan akibat kebakaran hebat, tidak ada gerakan yang terdeteksi sesuai dengan harapan militer Rusia. Video ini viral dan menuai beragam respon dari warganet. Enemy on front line.
Tank crews of T-72B3 tanks moved to the enemy front line defense in one of the special military operation directions to advance our motorized rifle units and deliver a powerful fire strike. Every day the servicemen do the regular job and accomplish feats that are sure to go down in history. The T-72B3 is a modernized version of the Soviet-era T-72 main battle tank, MBT. It is an upgraded variant that incorporates various improvements and enhancements to its combat capabilities. The T-72B3 was developed and is primarily used by the Russian ground forces. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements between two sides. Pengalaman kru drone pasukan lintas udara dalam operasi militer khusus di Ukraina. Unit memantau titik kuat pasukan Ukraina. Sepanjang garis kontak, unit AFU membangun garis pertahanan yang dibentengi. Posisi dilengkapi tambahan pada malam hari, tetapi meskipun demikian, unit UAV mengungkap semua benteng dan menghancurkannya setelah itu. Penyesuaian tembakan artileri adalah bidang pekerjaan utama bagi operator UAV. Setelah pergerakan terdeteksi, koordinat segera dikirimkan ke pos komando dan artileri menyerang selanjutnya. Kendaraan udara tak berawak membuktikan diri sebagai unit tempur terpisah dan sebagai asisten yang sangat diperlukan untuk semua senjata dan layanan angkatan bersenjata. Konflik Rusia dan Ukraina menunjukkan pentingnya unit drone ini. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal,
dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara Bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman video awak tank divisi senapan motor ke-127 kelompok 5 Rusia menghancurkan posisi musuh di dekat pemukiman warga di Chervonoe arah Oblast Zaporozhye. Tank kami adalah mimpi buruk bagi musuh yang memilih bersembunyi di area pemukiman Chervone, demikian keterangan video tanggal 7 Mei. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara Bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal.
Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Forces destroyed the temporary base of Ukraine in the residential area of Vlykaya Novoselka. The enemy's hideout was discovered, thanks to the persistence of reconnaissance units operating drones with patience. During long and persistent monitoring of the movements of the Ukrainian armed forces in the residential area of Vlykaya Novoselka, our soldiers discovered the temporary placement of the enemy on the lower floor of one of the high-rise buildings, as stated in the video description by the Russian Far East volunteer team on May 8. Vlykaya Novoselka is a village in Ukraine located in the Zaporizhzhia Oblast, which is a province in southeastern Ukraine. The village is situated about 60 kilometers, 37 miles, to the east of the city of Zaporizhzhia. The enemy coordinator was sent from the reconnaissance drone to the artillery unit. And the attack occurred according to the target. The number of losses of the Ukrainian forces has not been calculated yet. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the State Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements. Pesawat serang darat Su-25 menghancurkan posisi lapangan dan lapis baja berbenteng Ukraina yang disamarkan. Kru Rusia melancarkan serangan udara rudal sebelum bermanuver untuk melepaskan umpan suar dan kembali ke pangkalan. Su-25 adalah pesawat serang darat yang dikembangkan Uni Soviet selama Perang Dingin. Ini adalah jet satu kursi lapis baja berat yang dirancang untuk dukungan udara jarak dekat dan misi serangan darat. Pesawat itu terutama dimaksudkan untuk memberikan dukungan langsung kepada pasukan darat dengan menyerang kendaraan lapis baja musuh, pasukan, dan posisi yang dibentengi. Dilengkapi dengan berbagai sistem senjata, termasuk meriam, misil, bom, dan roket, Su-25 dapat menyerang berbagai sasaran di darat. Ini biasanya membawa campuran rudal udara ke permukaan, roket terarah, dan bom, memungkinkannya untuk memberikan serangan presisi atau serangan saturasi area sesuai kebutuhan. Su-25 punya pengalaman tempur yang luas dalam konflik di seluruh dunia, termasuk Perang Soviet di Afghanistan,
Perang Iran-Irak, dan konflik yang lebih baru di Eropa Timur dan Timur Tengah. Keefektifannya dalam dukungan udara jarak dekat dan peran serangan darat, dikombinasikan dengan desainnya yang kuat, menjadikannya aset yang andal bagi negara-negara yang mengoperasikan pesawat tersebut. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran posisi pasukan Ukraina di arah Zaporizhia. Posisi musuh dinetralkan dengan amunisi pembakar. Senja yang indah penuh kembang api, demikian keterangan videonya tanggal 7 Mei. Zaporozhye adalah sebuah kota yang terletak di bagian tenggara Ukraina. Kota ini berada di tepi sungai Dnieper, sekitar 600 km di tenggara ibu kota Ukraina, Kiev. Zaporozhye adalah pusat administratif dari Oblast Zaporizhia, salah satu wilayah administratif di Ukraina. Kota ini memiliki populasi sekitar 750.000 penduduk sebelum konflik 2022. Zaporozhye adalah pusat industri dan transportasi yang penting di Ukraina, dengan sektor industri yang meliputi produksi baja, mesin, kimia dan energi. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina.
prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Angkatan bersenjata Rusia benar-benar tak memberikan kesempatan bagi musuhnya, anggota militer Volodymyr Zelensky, untuk beristirahat. Pasalnya, di Kremenaya lagi-lagi tank dari kelompok O Rusia berulah menembak secara brutal posisi militan Ukraina. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Senin 8 Mei 2023. Tampak dalam rekaman tanker kelompok O Rusia menembak dari jarak yang sangat dekat dengan angkatan bersenjata Ukraina. Ledakan demi ledakan terus terjadi. Setelah kerusakan akibat kebakaran hebat, tidak ada gerakan yang terdeteksi sesuai dengan harapan militer Rusia. Video ini viral dan menuai beragam respon dari warganet. Enemy on front line.
tank crews of T-72B3 tanks moved to the enemy front line defense in one of the special military operation directions to advance our motorized rifle units and deliver a powerful fire strike. Every day the servicemen do the regular job and accomplish feats that are sure to go down in history. The T-72B3 is a modernized version of the Soviet-era T-72 main battle tank, MBT. It is an upgraded variant that incorporates various improvements and enhancements to its combat capabilities. The T-72B3 was developed and is primarily used by the Russian ground forces. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements between two sides. Pengalaman kru drone pasukan lintas udara dalam operasi militer khusus di Ukraina. Unit memantau titik kuat pasukan Ukraina. Sepanjang garis kontak, unit AFU membangun garis pertahanan yang dibentengi. Posisi dilengkapi tambahan pada malam hari, tetapi meskipun demikian, unit UAV mengungkap semua benteng dan menghancurkannya setelah itu. Penyesuaian tembakan artileri adalah bidang pekerjaan utama bagi operator UAV. Setelah pergerakan terdeteksi, koordinat segera dikirimkan ke pos komando dan artileri menyerang selanjutnya. Kendaraan udara tak berawak membuktikan diri sebagai unit tempur terpisah dan sebagai asisten yang sangat diperlukan untuk semua senjata dan layanan angkatan bersenjata. Konflik Rusia dan Ukraina menunjukkan pentingnya unit drone ini. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal,
dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara Bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman video awak tank divisi senapan motor ke-127 kelompok 5 Rusia menghancurkan posisi musuh di dekat pemukiman warga di Chervonoe arah Oblast Zaporozhye. Tank kami adalah mimpi buruk bagi musuh yang memilih bersembunyi di area pemukiman Chervone, demikian keterangan video tanggal 7 Mei. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara Bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal.
Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Forces destroyed the temporary base of Ukraine in the residential area of Vlykaya Novoselka. The enemy's hideout was discovered, thanks to the persistence of reconnaissance units operating drones with patience. During long and persistent monitoring of the movements of the Ukrainian armed forces in the residential area of Vlykaya Novoselka, our soldiers discovered the temporary placement of the enemy on the lower floor of one of the high-rise buildings, as stated in the video description by the Russian Far East volunteer team on May 8. Vlykaya Novoselka is a village in Ukraine located in the Zaporizhzhia Oblast, which is a province in southeastern Ukraine. The village is situated about 60 kilometers, 37 miles, to the east of the city of Zaporizhzhia. The enemy coordinator was sent from the reconnaissance drone to the artillery unit. And the attack occurred according to the target. The number of losses of the Ukrainian forces has not been calculated yet. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the State Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements. Pesawat serang darat Su-25 menghancurkan posisi lapangan dan lapis baja berbenteng Ukraina yang disamarkan. Kru Rusia melancarkan serangan udara rudal sebelum bermanuver untuk melepaskan umpan suar dan kembali ke pangkalan. Su-25 adalah pesawat serang darat yang dikembangkan Uni Soviet selama Perang Dingin. Ini adalah jet satu kursi lapis baja berat yang dirancang untuk dukungan udara jarak dekat dan misi serangan darat. Pesawat itu terutama dimaksudkan untuk memberikan dukungan langsung kepada pasukan darat dengan menyerang kendaraan lapis baja musuh, pasukan, dan posisi yang dibentengi. Dilengkapi dengan berbagai sistem senjata, termasuk meriam, misil, bom, dan roket, Su-25 dapat menyerang berbagai sasaran di darat. Ini biasanya membawa campuran rudal udara ke permukaan, roket terarah, dan bom, memungkinkannya untuk memberikan serangan presisi atau serangan saturasi area sesuai kebutuhan. Su-25 punya pengalaman tempur yang luas dalam konflik di seluruh dunia, termasuk Perang Soviet di Afghanistan,
Perang Iran-Irak dan konflik yang lebih baru di Eropa Timur dan Timur Tengah. Keefektifannya dalam dukungan udara jarak dekat dan peran serangan darat, dikombinasikan dengan desainnya yang kuat, menjadikannya aset yang andal bagi negara-negara yang mengoperasikan pesawat tersebut. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran posisi pasukan Ukraina di arah Zaporizhia. Posisi musuh dinetralkan dengan amunisi pembakar. Senja yang indah penuh kembang api, demikian keterangan videonya tanggal 7 Mei. Zaporozhye adalah sebuah kota yang terletak di bagian tenggara Ukraina. Kota ini berada di tepi sungai Dnieper, sekitar 600 km di tenggara ibu kota Ukraina, Kiev. Zaporozhye adalah pusat administratif dari Oblast Zaporizhia, salah satu wilayah administratif di Ukraina. Kota ini memiliki populasi sekitar 750.000 penduduk sebelum konflik 2022. Zaporozhye adalah pusat industri dan transportasi yang penting di Ukraina, dengan sektor industri yang meliputi produksi baja, mesin, kimia dan energi. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina.
prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Angkatan bersenjata Rusia benar-benar tak memberikan kesempatan bagi musuhnya, anggota militer Volodymyr Zelensky, untuk beristirahat. Pasalnya, di Kremenaya lagi-lagi tank dari kelompok O Rusia berulah menembak secara brutal posisi militan Ukraina. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Senin 8 Mei 2023. Tampak dalam rekaman tanker kelompok O Rusia menembak dari jarak yang sangat dekat dengan angkatan bersenjata Ukraina. Ledakan demi ledakan terus terjadi. Setelah kerusakan akibat kebakaran hebat, tidak ada gerakan yang terdeteksi sesuai dengan harapan militer Rusia. Video ini viral dan menuai beragam respon dari warganet. Enemy on front line.
tank crews of T-72B3 tanks moved to the enemy front line defense in one of the special military operation directions to advance our motorized rifle units and deliver a powerful fire strike. Every day the servicemen do the regular job and accomplish feats that are sure to go down in history. The T-72B3 is a modernized version of the Soviet-era T-72 main battle tank, MBT. It is an upgraded variant that incorporates various improvements and enhancements to its combat capabilities. The T-72B3 was developed and is primarily used by the Russian ground forces. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements between two sides. Pengalaman kru drone pasukan lintas udara dalam operasi militer khusus di Ukraina. Unit memantau titik kuat pasukan Ukraina. Sepanjang garis kontak, unit AFU membangun garis pertahanan yang dibentengi. Posisi dilengkapi tambahan pada malam hari, tetapi meskipun demikian, unit UAV mengungkap semua benteng dan menghancurkannya setelah itu. Penyesuaian tembakan artileri adalah bidang pekerjaan utama bagi operator UAV. Setelah pergerakan terdeteksi, koordinat segera dikirimkan ke pos komando dan artileri menyerang selanjutnya. Kendaraan udara tak berawak membuktikan diri sebagai unit tempur terpisah dan sebagai asisten yang sangat diperlukan untuk semua senjata dan layanan angkatan bersenjata. Konflik Rusia dan Ukraina menunjukkan pentingnya unit drone ini. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal,
dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara Bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman video awak tank divisi senapan motor ke-127 kelompok 5 Rusia menghancurkan posisi musuh di dekat pemukiman warga di Chervonoe arah Oblast Zaporozhye. Tank kami adalah mimpi buruk bagi musuh yang memilih bersembunyi di area pemukiman Chervone, demikian keterangan video tanggal 7 Mei. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara Bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal.
Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Forces destroyed the temporary base of Ukraine in the residential area of Vlykaya Novoselka. The enemy's hideout was discovered, thanks to the persistence of reconnaissance units operating drones with patience. During long and persistent monitoring of the movements of the Ukrainian armed forces in the residential area of Vlykaya Novoselka, our soldiers discovered the temporary placement of the enemy on the lower floor of one of the high-rise buildings, as stated in the video description by the Russian Far East volunteer team on May 8. Vlykaya Novoselka is a village in Ukraine located in the Zaporizhzhia Oblast, which is a province in southeastern Ukraine. The village is situated about 60 kilometers, 37 miles, to the east of the city of Zaporizhzhia. The enemy coordinator was sent from the reconnaissance drone to the artillery unit. And the attack occurred according to the target. The number of losses of the Ukrainian forces has not been calculated yet. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the State Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements. Pesawat serang darat Su-25 menghancurkan posisi lapangan dan lapis baja berbenteng Ukraina yang disamarkan. Kru Rusia melancarkan serangan udara rudal sebelum bermanuver untuk melepaskan umpan suar dan kembali ke pangkalan. Su-25 adalah pesawat serang darat yang dikembangkan Uni Soviet selama Perang Dingin. Ini adalah jet satu kursi lapis baja berat yang dirancang untuk dukungan udara jarak dekat dan misi serangan darat. Pesawat itu terutama dimaksudkan untuk memberikan dukungan langsung kepada pasukan darat dengan menyerang kendaraan lapis baja musuh, pasukan, dan posisi yang dibentengi. Dilengkapi dengan berbagai sistem senjata, termasuk meriam, misil, bom, dan roket, Su-25 dapat menyerang berbagai sasaran di darat. Ini biasanya membawa campuran rudal udara ke permukaan, roket terarah, dan bom, memungkinkannya untuk memberikan serangan presisi atau serangan saturasi area sesuai kebutuhan. Su-25 punya pengalaman tempur yang luas dalam konflik di seluruh dunia,
termasuk Perang Soviet di Afghanistan, Perang Iran-Irak, dan konflik yang lebih baru di Eropa Timur dan Timur Tengah. Keefektifannya dalam dukungan udara jarak dekat dan peran serangan darat, dikombinasikan dengan desainnya yang kuat, menjadikannya aset yang andal bagi negara-negara yang mengoperasikan pesawat tersebut. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran posisi pasukan Ukraina di arah Zaporizhia. Posisi musuh dinetralkan dengan amunisi pembakar. Senja yang indah penuh kembang api, demikian keterangan videonya tanggal 7 Mei. Zaporozhye adalah sebuah kota yang terletak di bagian tenggara Ukraina. Kota ini berada di tepi sungai Dnieper, sekitar 600 km di tenggara ibu kota Ukraina, Kiev. Zaporozhye adalah pusat administratif dari Oblast Zaporizhia, salah satu wilayah administratif di Ukraina. Kota ini memiliki populasi sekitar 750.000 penduduk sebelum konflik 2022. Zaporozhye adalah pusat industri dan transportasi yang penting di Ukraina, dengan sektor industri yang meliputi produksi baja, mesin, kimia dan energi. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina.
prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Angkatan bersenjata Rusia benar-benar tak memberikan kesempatan bagi musuhnya, anggota militer Volodymyr Zelensky, untuk beristirahat. Pasalnya, di Kremenaya lagi-lagi tank dari kelompok O Rusia berulah menembak secara brutal posisi militan Ukraina. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Senin 8 Mei 2023. Tampak dalam rekaman tanker kelompok O Rusia menembak dari jarak yang sangat dekat dengan angkatan bersenjata Ukraina. Ledakan demi ledakan terus terjadi. Setelah kerusakan akibat kebakaran hebat, tidak ada gerakan yang terdeteksi sesuai dengan harapan militer Rusia. Video ini viral dan menuai beragam respon dari warganet. Enemy on front line.
tank crews of T-72B3 tanks moved to the enemy front line defense in one of the Special Military Operation Directions to advance our motorized rifle units and deliver a powerful fire strike. Every day the servicemen do the regular job and accomplish feats that are sure to go down in history. The T-72B3 is a modernized version of the Soviet-era T-72 main battle tank, MBT. It is an upgraded variant that incorporates various improvements and enhancements to its combat capabilities. The T-72B3 was developed and is primarily used by the Russian ground forces. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasiv Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements between two sides. Kru drone pasukan lintas udara dalam operasi militer khusus di Ukraina. Unit memantau titik kuat pasukan Ukraina. Sepanjang garis kontak, unit AFU membangun garis pertahanan yang dibentengi. Posisi dilengkapi tambahan pada malam hari, tetapi meskipun demikian, unit UAV mengungkap semua benteng dan menghancurkannya setelah itu. Penyesuaian tembakan artileri adalah bidang pekerjaan utama bagi operator UAV. Setelah pergerakan terdeteksi, koordinat segera dikirimkan ke pos komando dan artileri menyerang selanjutnya. Kendaraan udara tak berawak membuktikan diri sebagai unit tempur terpisah dan sebagai asisten yang sangat diperlukan untuk semua senjata dan layanan angkatan bersenjata. Konflik Rusia dan Ukraina menunjukkan pentingnya unit drone ini. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasiv Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal,
dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman video awak tank divisi senapan motor ke-127 kelompok 5 Rusia menghancurkan posisi musuh di dekat pemukiman warga di Chervonoe arah Oblast Zaporozhye. Tank kami adalah mimpi buruk bagi musuh yang memilih bersembunyi di area pemukiman Chervone, demikian keterangan video tanggal 7 Mei. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal.
Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Forces destroyed the temporary base of Ukraine in the residential area of Vlykaya Novoselka. The enemy's hideout was discovered, thanks to the persistence of reconnaissance units operating drones with patience. During long and persistent monitoring of the movements of the Ukrainian armed forces in the residential area of Vlykaya Novoselka, our soldiers discovered the temporary placement of the enemy on the lower floor of one of the high-rise buildings, as stated in the video description by the Russian Far East volunteer team on May 8. Vlykaya Novoselka is a village in Ukraine located in the Zaporizhzhia Oblast, which is a province in southeastern Ukraine. The village is situated about 60 kilometers, 37 miles, to the east of the city of Zaporizhzhia. The enemy coordinator was sent from the reconnaissance drone to the artillery unit. And the attack occurred according to the target. The number of losses of the Ukrainian forces has not been calculated yet. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements. Pesawat serang darat Su-25 menghancurkan posisi lapangan dan lapis baja berbenteng Ukraina yang disamarkan. Kru Rusia melancarkan serangan udara rudal sebelum bermanuver untuk melepaskan umpan suar dan kembali ke pangkalan. Su-25 adalah pesawat serang darat yang dikembangkan Uni Soviet selama Perang Dingin. Ini adalah jet satu kursi lapis baja berat yang dirancang untuk dukungan udara jarak dekat dan misi serangan darat. Pesawat itu terutama dimaksudkan untuk memberikan dukungan langsung kepada pasukan darat dengan menyerang kendaraan lapis baja musuh, pasukan, dan posisi yang dibentengi. Dilengkapi dengan berbagai sistem senjata, termasuk meriam, misil, bom, dan roket, Su-25 dapat menyerang berbagai sasaran di darat. Ini biasanya membawa campuran rudal udara ke permukaan, roket terarah, dan bom, memungkinkannya untuk memberikan serangan presisi atau serangan saturasi area sesuai kebutuhan. Su-25 punya pengalaman tempur yang luas dalam konflik di seluruh dunia, termasuk Perang Soviet di Afghanistan, Perang Iran-Irak,
dan konflik yang lebih baru di Eropa Timur dan Timur Tengah. Keefektifannya dalam dukungan udara jarak dekat dan peran serangan darat, dikombinasikan dengan desainnya yang kuat, menjadikannya aset yang andal bagi negara-negara yang mengoperasikan pesawat tersebut. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran posisi pasukan Ukraina di arah Zaporizhia. Posisi musuh dinetralkan dengan amunisi pembakar. Senja yang indah penuh kembang api, demikian keterangan videonya tanggal 7 Mei. Zaporozhye adalah sebuah kota yang terletak di bagian tenggara Ukraina. Kota ini berada di tepi sungai Dnieper, sekitar 600 km di tenggara ibu kota Ukraina, Kiev. Zaporozhye adalah pusat administratif dari Oblast Zaporizhia, salah satu wilayah administratif di Ukraina. Kota ini memiliki populasi sekitar 750.000 penduduk sebelum konflik 2022. Zaporozhye adalah pusat industri dan transportasi yang penting di Ukraina, dengan sektor industri yang meliputi produksi baja, mesin, kimia dan energi. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam.
Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Angkatan bersenjata Rusia benar-benar tak memberikan kesempatan bagi musuhnya, anggota militer Volodymyr Zelensky, untuk beristirahat. Pasalnya, di Kremenaya lagi-lagi tank dari kelompok O Rusia berulah menembak secara brutal posisi militan Ukraina. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Senin 8 Mei 2023. Tampak dalam rekaman tanker kelompok O Rusia menembak dari jarak yang sangat dekat dengan angkatan bersenjata Ukraina. Ledakan demi ledakan terus terjadi. Setelah kerusakan akibat kebakaran hebat, tidak ada gerakan yang terdeteksi sesuai dengan harapan militer Rusia. Video ini viral dan menuai beragam respon dari warganet. Enemy on front line.
tank crews of T-72B3 tanks moved to the enemy front line defense in one of the Special Military Operation Directions to advance our motorized rifle units and deliver a powerful fire strike. Every day the servicemen do the regular job and accomplish feats that are sure to go down in history. The T-72B3 is a modernized version of the Soviet-era T-72 main battle tank, MBT. It is an upgraded variant that incorporates various improvements and enhancements to its combat capabilities. The T-72B3 was developed and is primarily used by the Russian ground forces. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasiv Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements between two sides. Kru drone pasukan lintas udara dalam operasi militer khusus di Ukraina. Unit memantau titik kuat pasukan Ukraina. Sepanjang garis kontak, unit AFU membangun garis pertahanan yang dibentengi. Posisi dilengkapi tambahan pada malam hari, tetapi meskipun demikian, unit UAV mengungkap semua benteng dan menghancurkannya setelah itu. Penyesuaian tembakan artileri adalah bidang pekerjaan utama bagi operator UAV. Setelah pergerakan terdeteksi, koordinat segera dikirimkan ke pos komando dan artileri menyerang selanjutnya. Kendaraan udara tak berawak membuktikan diri sebagai unit tempur terpisah dan sebagai asisten yang sangat diperlukan untuk semua senjata dan layanan angkatan bersenjata. Konflik Rusia dan Ukraina menunjukkan pentingnya unit drone ini. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasiv Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal,
dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman video awak tank divisi senapan motor ke-127 kelompok 5 Rusia menghancurkan posisi musuh di dekat pemukiman warga di Chervonoe arah Oblast Zaporozhye. Tank kami adalah mimpi buruk bagi musuh yang memilih bersembunyi di area pemukiman Chervone, demikian keterangan video tanggal 7 Mei. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal.
Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Forces destroyed the temporary base of Ukraine in the residential area of Vlykaya Novoselka. The enemy's hideout was discovered, thanks to the persistence of reconnaissance units operating drones with patience. During long and persistent monitoring of the movements of the Ukrainian armed forces in the residential area of Vlykaya Novoselka, our soldiers discovered the temporary placement of the enemy on the lower floor of one of the high-rise buildings, as stated in the video description by the Russian Far East volunteer team on May 8. Vlykaya Novoselka is a village in Ukraine located in the Zaporizhzhia Oblast, which is a province in southeastern Ukraine. The village is situated about 60 kilometers, 37 miles, to the east of the city of Zaporizhzhia. The enemy coordinator was sent from the reconnaissance drone to the artillery unit. And the attack occurred according to the target. The number of losses of the Ukrainian forces has not been calculated yet. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the State Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements. Pesawat serang darat Su-25 menghancurkan posisi lapangan dan lapis baja berbenteng Ukraina yang disamarkan. Kru Rusia melancarkan serangan udara rudal sebelum bermanuver untuk melepaskan umpan suar dan kembali ke pangkalan. Su-25 adalah pesawat serang darat yang dikembangkan Uni Soviet selama Perang Dingin. Ini adalah jet satu kursi lapis baja berat yang dirancang untuk dukungan udara jarak dekat dan misi serangan darat. Pesawat itu terutama dimaksudkan untuk memberikan dukungan langsung kepada pasukan darat dengan menyerang kendaraan lapis baja musuh, pasukan, dan posisi yang dibentengi. Dilengkapi dengan berbagai sistem senjata, termasuk meriam, misil, bom, dan roket, Su-25 dapat menyerang berbagai sasaran di darat. Ini biasanya membawa campuran rudal udara ke permukaan, roket terarah, dan bom, memungkinkannya untuk memberikan serangan presisi atau serangan saturasi area sesuai kebutuhan. Su-25 punya pengalaman tempur yang luas dalam konflik di seluruh dunia, termasuk Perang Soviet di Afghanistan,
Perang Iran-Irak, dan konflik yang lebih baru di Eropa Timur dan Timur Tengah. Keefektifannya dalam dukungan udara jarak dekat dan peran serangan darat, dikombinasikan dengan desainnya yang kuat, menjadikannya aset yang andal bagi negara-negara yang mengoperasikan pesawat tersebut. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran posisi pasukan Ukraina di arah Zaporizhia. Posisi musuh dinetralkan dengan amunisi pembakar. Senja yang indah penuh kembang api, demikian keterangan videonya tanggal 7 Mei. Zaporozhye adalah sebuah kota yang terletak di bagian tenggara Ukraina. Kota ini berada di tepi sungai Dnieper, sekitar 600 km di tenggara ibu kota Ukraina, Kiev. Zaporozhye adalah pusat administratif dari Oblast Zaporizhia, salah satu wilayah administratif di Ukraina. Kota ini memiliki populasi sekitar 750.000 penduduk sebelum konflik 2022. Zaporozhye adalah pusat industri dan transportasi yang penting di Ukraina, dengan sektor industri yang meliputi produksi baja, mesin, kimia dan energi. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina.
prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Angkatan bersenjata Rusia benar-benar tak memberikan kesempatan bagi musuhnya, anggota militer Volodymyr Zelensky, untuk beristirahat. Pasalnya, di Kremenaya lagi-lagi tank dari kelompok O Rusia berulah menembak secara brutal posisi militan Ukraina. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Senin 8 Mei 2023. Tampak dalam rekaman tanker kelompok O Rusia menembak dari jarak yang sangat dekat dengan angkatan bersenjata Ukraina. Ledakan demi ledakan terus terjadi. Setelah kerusakan akibat kebakaran hebat, tidak ada gerakan yang terdeteksi sesuai dengan harapan militer Rusia. Video ini viral dan menuai beragam respon dari warganet. Enemy on front line.
Tank crews of T-72B3 tanks moved to the enemy front-line defense in one of the Special Military Operation Directions to advance our motorized rifle units and deliver a powerful fire strike. Every day the servicemen do the regular job and accomplish feats that are sure to go down in history. The T-72B3 is a modernized version of the Soviet-era T-72 main battle tank, MBT. It is an upgraded variant that incorporates various improvements and enhancements to its combat capabilities. The T-72B3 was developed and is primarily used by the Russian ground forces. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements between two sides. Kru drone pasukan lintas udara dalam operasi militer khusus di Ukraina. Unit memantau titik kuat pasukan Ukraina. Sepanjang garis kontak, unit AFU membangun garis pertahanan yang dibentengi. Posisi dilengkapi tambahan pada malam hari, tetapi meskipun demikian, unit UAV mengungkap semua benteng dan menghancurkannya setelah itu. Penyesuaian tembakan artileri adalah bidang pekerjaan utama bagi operator UAV. Setelah pergerakan terdeteksi, koordinat segera dikirimkan ke pos komando dan artileri menyerang selanjutnya. Kendaraan udara tak berawak membuktikan diri sebagai unit tempur terpisah dan sebagai asisten yang sangat diperlukan untuk semua senjata dan layanan angkatan bersenjata. Konflik Rusia dan Ukraina menunjukkan pentingnya unit drone ini. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal,
dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman video awak tank divisi senapan motor ke-127 kelompok 5 Rusia menghancurkan posisi musuh di dekat pemukiman warga di Chervonoe arah Oblast Zaporozhye. Tank kami adalah mimpi buruk bagi musuh yang memilih bersembunyi di area pemukiman Chervone, demikian keterangan video tanggal 7 Mei. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal.
Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Forces destroyed the temporary base of Ukraine in the residential area of Vlykaya Novoselka. The enemy's hideout was discovered, thanks to the persistence of reconnaissance units operating drones with patience. During long and persistent monitoring of the movements of the Ukrainian armed forces in the residential area of Vlykaya Novoselka, our soldiers discovered the temporary placement of the enemy on the lower floor of one of the high-rise buildings, as stated in the video description by the Russian Far East volunteer team on May 8. Vlykaya Novoselka is a village in Ukraine located in the Zaporizhzhia Oblast, which is a province in southeastern Ukraine. The village is situated about 60 kilometers, 37 miles, to the east of the city of Zaporizhzhia. The enemy coordinator was sent from the reconnaissance drone to the artillery unit. And the attack occurred according to the target. The number of losses of the Ukrainian forces has not been calculated yet. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements. Pesawat serang darat Su-25 menghancurkan posisi lapangan dan lapis baja berbenteng Ukraina yang disamarkan. Kru Rusia melancarkan serangan udara rudal sebelum bermanuver untuk melepaskan umpan suar dan kembali ke pangkalan. Su-25 adalah pesawat serang darat yang dikembangkan Uni Soviet selama Perang Dingin. Ini adalah jet satu kursi lapis baja berat yang dirancang untuk dukungan udara jarak dekat dan misi serangan darat. Pesawat itu terutama dimaksudkan untuk memberikan dukungan langsung kepada pasukan darat dengan menyerang kendaraan lapis baja musuh, pasukan, dan posisi yang dibentengi. Dilengkapi dengan berbagai sistem senjata, termasuk meriam, misil, bom, dan roket, Su-25 dapat menyerang berbagai sasaran di darat. Ini biasanya membawa campuran rudal udara ke permukaan, roket terarah, dan bom, memungkinkannya untuk memberikan serangan presisi atau serangan saturasi area sesuai kebutuhan. Su-25 punya pengalaman tempur yang luas dalam konflik di seluruh dunia, termasuk Perang Soviet di Afghanistan,
Perang Iran-Irak, dan konflik yang lebih baru di Eropa Timur dan Timur Tengah. Keefektifannya dalam dukungan udara jarak dekat dan peran serangan darat, dikombinasikan dengan desainnya yang kuat, menjadikannya aset yang andal bagi negara-negara yang mengoperasikan pesawat tersebut. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara Bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran posisi pasukan Ukraina di arah Zaporizhia. Posisi musuh dinetralkan dengan amunisi pembakar. Senja yang indah penuh kembang api, demikian keterangan videonya tanggal 7 Mei. Zaporozhye adalah sebuah kota yang terletak di bagian tenggara Ukraina. Kota ini berada di tepi sungai Dnieper, sekitar 600 km di tenggara ibu kota Ukraina, Kiev. Zaporozhye adalah pusat administratif dari Oblast Zaporizhia, salah satu wilayah administratif di Ukraina. Kota ini memiliki populasi sekitar 750.000 penduduk sebelum konflik 2022. Zaporozhye adalah pusat industri dan transportasi yang penting di Ukraina, dengan sektor industri yang meliputi produksi baja, mesin, kimia dan energi. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina.
Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara Bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Angkatan bersenjata Rusia benar-benar tak memberikan kesempatan bagi musuhnya, anggota militer Volodymyr Zelensky, untuk beristirahat. Pasalnya, di Kremenaya lagi-lagi tank dari kelompok O Rusia berulah menembak secara brutal posisi militan Ukraina. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Senin 8 Mei 2023. Tampak dalam rekaman tanker kelompok O Rusia menembak dari jarak yang sangat dekat dengan angkatan bersenjata Ukraina. Ledakan demi ledakan terus terjadi. Setelah kerusakan akibat kebakaran hebat, tidak ada gerakan yang terdeteksi sesuai dengan harapan militer Rusia. Video ini viral dan menuai beragam respon dari warganet. Enemy on front line.
Tank crews of T-72B3 tanks moved to the enemy front-line defense in one of the Special Military Operation Directions to advance our motorized rifle units and deliver a powerful fire strike. Every day the servicemen do the regular job and accomplish feats that are sure to go down in history. The T-72B3 is a modernized version of the Soviet-era T-72 main battle tank, MBT. It is an upgraded variant that incorporates various improvements and enhancements to its combat capabilities. The T-72B3 was developed and is primarily used by the Russian ground forces. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements between two sides. Kru drone pasukan lintas udara dalam operasi militer khusus di Ukraina. Unit memantau titik kuat pasukan Ukraina. Sepanjang garis kontak, unit AFU membangun garis pertahanan yang dibentengi. Posisi dilengkapi tambahan pada malam hari, tetapi meskipun demikian, unit UAV mengungkap semua benteng dan menghancurkannya setelah itu. Penyesuaian tembakan artileri adalah bidang pekerjaan utama bagi operator UAV. Setelah pergerakan terdeteksi, koordinat segera dikirimkan ke pos komando dan artileri menyerang selanjutnya. Kendaraan udara tak berawak membuktikan diri sebagai unit tempur terpisah dan sebagai asisten yang sangat diperlukan untuk semua senjata dan layanan angkatan bersenjata. Konflik Rusia dan Ukraina menunjukkan pentingnya unit drone ini. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal,
dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman video awak tank divisi senapan motor ke-127 kelompok 5 Rusia menghancurkan posisi musuh di dekat pemukiman warga di Chervonoe arah Oblast Zaporozhye. Tank kami adalah mimpi buruk bagi musuh yang memilih bersembunyi di area pemukiman Chervone, demikian keterangan video tanggal 7 Mei. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal.
Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Forces destroyed the temporary base of Ukraine in the residential area of Vlykaya Novoselka. The enemy's hideout was discovered, thanks to the persistence of reconnaissance units operating drones with patience. During long and persistent monitoring of the movements of the Ukrainian armed forces in the residential area of Vlykaya Novoselka, our soldiers discovered the temporary placement of the enemy on the lower floor of one of the high-rise buildings, as stated in the video description by the Russian Far East volunteer team on May 8. Vlykaya Novoselka is a village in Ukraine located in the Zaporizhzhia Oblast, which is a province in southeastern Ukraine. The village is situated about 60 kilometers, 37 miles, to the east of the city of Zaporizhzhia. The enemy coordinator was sent from the reconnaissance drone to the artillery unit. And the attack occurred according to the target. The number of losses of the Ukrainian forces has not been calculated yet. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements. Pesawat serang darat Su-25 menghancurkan posisi lapangan dan lapis baja berbenteng Ukraina yang disamarkan. Kru Rusia melancarkan serangan udara rudal sebelum bermanuver untuk melepaskan umpan suar dan kembali ke pangkalan. Su-25 adalah pesawat serang darat yang dikembangkan Uni Soviet selama Perang Dingin. Ini adalah jet satu kursi lapis baja berat yang dirancang untuk dukungan udara jarak dekat dan misi serangan darat. Pesawat itu terutama dimaksudkan untuk memberikan dukungan langsung kepada pasukan darat dengan menyerang kendaraan lapis baja musuh, pasukan, dan posisi yang dibentengi. Dilengkapi dengan berbagai sistem senjata, termasuk meriam, misil, bom, dan roket, Su-25 dapat menyerang berbagai sasaran di darat. Ini biasanya membawa campuran rudal udara ke permukaan, roket terarah, dan bom, memungkinkannya untuk memberikan serangan presisi atau serangan saturasi area sesuai kebutuhan. Su-25 punya pengalaman tempur yang luas dalam konflik di seluruh dunia,
termasuk Perang Soviet di Afghanistan, Perang Iran-Irak, dan konflik yang lebih baru di Eropa Timur dan Timur Tengah. Keefektifannya dalam dukungan udara jarak dekat dan peran serangan darat, dikombinasikan dengan desainnya yang kuat, menjadikannya aset yang andal bagi negara-negara yang mengoperasikan pesawat tersebut. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara Bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran posisi pasukan Ukraina di arah Zaporizhia. Posisi musuh dinetralkan dengan amunisi pembakar. Senja yang indah penuh kembang api, demikian keterangan videonya tanggal 7 Mei. Zaporozhye adalah sebuah kota yang terletak di bagian tenggara Ukraina. Kota ini berada di tepi sungai Dnieper, sekitar 600 km di tenggara ibu kota Ukraina, Kiev. Zaporozhye adalah pusat administratif dari Oblast Zaporizhia, salah satu wilayah administratif di Ukraina. Kota ini memiliki populasi sekitar 750.000 penduduk sebelum konflik 2022. Zaporozhye adalah pusat industri dan transportasi yang penting di Ukraina, dengan sektor industri yang meliputi produksi baja, mesin, kimia dan energi. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina.
prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara Bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Angkatan bersenjata Rusia benar-benar tak memberikan kesempatan bagi musuhnya, anggota militer Volodymyr Zelensky, untuk beristirahat. Pasalnya, di Kremenaya lagi-lagi tank dari kelompok O Rusia berulah menembak secara brutal posisi militan Ukraina. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Senin 8 Mei 2023. Tampak dalam rekaman tanker kelompok O Rusia menembak dari jarak yang sangat dekat dengan angkatan bersenjata Ukraina. Ledakan demi ledakan terus terjadi. Setelah kerusakan akibat kebakaran hebat, tidak ada gerakan yang terdeteksi sesuai dengan harapan militer Rusia. Video ini viral dan menuai beragam respon dari warganet. Enemy on front line.
Tank crews of T-72B3 tanks moved to the enemy front-line defense in one of the Special Military Operation Directions to advance our motorized rifle units and deliver a powerful fire strike. Every day the servicemen do the regular job and accomplish feats that are sure to go down in history. The T-72B3 is a modernized version of the Soviet-era T-72 main battle tank, MBT. It is an upgraded variant that incorporates various improvements and enhancements to its combat capabilities. The T-72B3 was developed and is primarily used by the Russian ground forces. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements between two sides. Kru drone pasukan lintas udara dalam operasi militer khusus di Ukraina. Unit memantau titik kuat pasukan Ukraina. Sepanjang garis kontak, unit AFU membangun garis pertahanan yang dibentengi. Posisi dilengkapi tambahan pada malam hari, tetapi meskipun demikian, unit UAV mengungkap semua benteng dan menghancurkannya setelah itu. Penyesuaian tembakan artileri adalah bidang pekerjaan utama bagi operator UAV. Setelah pergerakan terdeteksi, koordinat segera dikirimkan ke pos komando dan artileri menyerang selanjutnya. Kendaraan udara tak berawak membuktikan diri sebagai unit tempur terpisah dan sebagai asisten yang sangat diperlukan untuk semua senjata dan layanan angkatan bersenjata. Konflik Rusia dan Ukraina menunjukkan pentingnya unit drone ini. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal,
dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman video awak tank divisi senapan motor ke-127 kelompok 5 Rusia menghancurkan posisi musuh di dekat pemukiman warga di Chervonoe arah Oblast Zaporozhye. Tank kami adalah mimpi buruk bagi musuh yang memilih bersembunyi di area pemukiman Chervone, demikian keterangan video tanggal 7 Mei. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal.
Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Forces destroyed the temporary base of Ukraine in the residential area of Vlykaya Novoselka. The enemy's hideout was discovered, thanks to the persistence of reconnaissance units operating drones with patience. During long and persistent monitoring of the movements of the Ukrainian armed forces in the residential area of Vlykaya Novoselka, our soldiers discovered the temporary placement of the enemy on the lower floor of one of the high-rise buildings, as stated in the video description by the Russian Far East volunteer team on May 8. Vlykaya Novoselka is a village in Ukraine located in the Zaporizhzhia Oblast, which is a province in southeastern Ukraine. The village is situated about 60 kilometers, 37 miles, to the east of the city of Zaporizhzhia. The enemy coordinator was sent from the reconnaissance drone to the artillery unit. And the attack occurred according to the target. The number of losses of the Ukrainian forces has not been calculated yet. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements. Pesawat serang darat Su-25 menghancurkan posisi lapangan dan lapis baja berbenteng Ukraina yang disamarkan. Kru Rusia melancarkan serangan udara rudal sebelum bermanuver untuk melepaskan umpan suar dan kembali ke pangkalan. Su-25 adalah pesawat serang darat yang dikembangkan Uni Soviet selama Perang Dingin. Ini adalah jet satu kursi lapis baja berat yang dirancang untuk dukungan udara jarak dekat dan misi serangan darat. Pesawat itu terutama dimaksudkan untuk memberikan dukungan langsung kepada pasukan darat dengan menyerang kendaraan lapis baja musuh, pasukan, dan posisi yang dibentengi. Dilengkapi dengan berbagai sistem senjata, termasuk meriam, misil, bom, dan roket, Su-25 dapat menyerang berbagai sasaran di darat. Ini biasanya membawa campuran rudal udara ke permukaan, roket terarah, dan bom, memungkinkannya untuk memberikan serangan presisi atau serangan saturasi area sesuai kebutuhan. Su-25 punya pengalaman tempur yang luas dalam konflik di seluruh dunia,
termasuk Perang Soviet di Afghanistan, Perang Iran-Irak, dan konflik yang lebih baru di Eropa Timur dan Timur Tengah. Keefektifannya dalam dukungan udara jarak dekat dan peran serangan darat, dikombinasikan dengan desainnya yang kuat, menjadikannya aset yang andal bagi negara-negara yang mengoperasikan pesawat tersebut. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara Bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran posisi pasukan Ukraina di arah Zaporizhia. Posisi musuh dinetralkan dengan amunisi pembakar. Senja yang indah penuh kembang api, demikian keterangan videonya tanggal 7 Mei. Zaporozhye adalah sebuah kota yang terletak di bagian tenggara Ukraina. Kota ini berada di tepi sungai Dnieper, sekitar 600 km di tenggara ibu kota Ukraina, Kiev. Zaporozhye adalah pusat administratif dari Oblast Zaporizhia, salah satu wilayah administratif di Ukraina. Kota ini memiliki populasi sekitar 750.000 penduduk sebelum konflik 2022. Zaporozhye adalah pusat industri dan transportasi yang penting di Ukraina, dengan sektor industri yang meliputi produksi baja, mesin, kimia dan energi. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina.
prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara Bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Angkatan bersenjata Rusia benar-benar tak memberikan kesempatan bagi musuhnya, anggota militer Volodymyr Zelensky, untuk beristirahat. Pasalnya, di Kremenaya lagi-lagi tank dari kelompok O Rusia berulah menembak secara brutal posisi militan Ukraina. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Senin 8 Mei 2023. Tampak dalam rekaman tanker kelompok O Rusia menembak dari jarak yang sangat dekat dengan angkatan bersenjata Ukraina. Ledakan demi ledakan terus terjadi. Setelah kerusakan akibat kebakaran hebat, tidak ada gerakan yang terdeteksi sesuai dengan harapan militer Rusia. Video ini viral dan menuai beragam respon dari warganet. Enemy on front line.
tank crews of T-72B3 tanks moved to the enemy front line defense in one of the special military operation directions to advance our motorized rifle units and deliver a powerful fire strike. Every day the servicemen do the regular job and accomplish feats that are sure to go down in history. The T-72B3 is a modernized version of the Soviet-era T-72 main battle tank, MBT. It is an upgraded variant that incorporates various improvements and enhancements to its combat capabilities. The T-72B3 was developed and is primarily used by the Russian ground forces. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements between two sides. Kru drone pasukan lintas udara dalam operasi militer khusus di Ukraina. Unit memantau titik kuat pasukan Ukraina. Sepanjang garis kontak, unit AFU membangun garis pertahanan yang dibentengi. Posisi dilengkapi tambahan pada malam hari, tetapi meskipun demikian, unit UAV mengungkap semua benteng dan menghancurkannya setelah itu. Penyesuaian tembakan artileri adalah bidang pekerjaan utama bagi operator UAV. Setelah pergerakan terdeteksi, koordinat segera dikirimkan ke pos komando dan artileri menyerang selanjutnya. Kendaraan udara tak berawak membuktikan diri sebagai unit tempur terpisah dan sebagai asisten yang sangat diperlukan untuk semua senjata dan layanan angkatan bersenjata. Konflik Rusia dan Ukraina menunjukkan pentingnya unit drone ini. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal,
dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman video awak tank divisi senapan motor ke-127 kelompok 5 Rusia menghancurkan posisi musuh di dekat pemukiman warga di Chervonoe arah Oblast Zaporozhye. Tank kami adalah mimpi buruk bagi musuh yang memilih bersembunyi di area pemukiman Chervone, demikian keterangan video tanggal 7 Mei. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal.
Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Forces destroyed the temporary base of Ukraine in the residential area of Vlykaya Novoselka. The enemy's hideout was discovered, thanks to the persistence of reconnaissance units operating drones with patience. During long and persistent monitoring of the movements of the Ukrainian armed forces in the residential area of Vlykaya Novoselka, our soldiers discovered the temporary placement of the enemy on the lower floor of one of the high-rise buildings, as stated in the video description by the Russian Far East volunteer team on May 8. Vlykaya Novoselka is a village in Ukraine located in the Zaporizhzhia Oblast, which is a province in southeastern Ukraine. The village is situated about 60 kilometers (37 miles) to the east of the city of Zaporizhzhia. The enemy coordinator was sent from the reconnaissance drone to the artillery unit. And the attack occurred according to the target. The number of losses of the Ukrainian forces has not been calculated yet. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements. Pesawat serang darat Su-25 menghancurkan posisi lapangan dan lapis baja berbenteng Ukraina yang disamarkan. Kru Rusia melancarkan serangan udara rudal sebelum bermanuver untuk melepaskan umpan suar dan kembali ke pangkalan. Su-25 adalah pesawat serang darat yang dikembangkan Uni Soviet selama Perang Dingin. Ini adalah jet satu kursi lapis baja berat yang dirancang untuk dukungan udara jarak dekat dan misi serangan darat. Pesawat itu terutama dimaksudkan untuk memberikan dukungan langsung kepada pasukan darat dengan menyerang kendaraan lapis baja musuh, pasukan, dan posisi yang dibentengi. Dilengkapi dengan berbagai sistem senjata, termasuk meriam, misil, bom, dan roket, Su-25 dapat menyerang berbagai sasaran di darat. Ini biasanya membawa campuran rudal udara ke permukaan, roket terarah, dan bom, memungkinkannya untuk memberikan serangan presisi atau serangan saturasi area sesuai kebutuhan. Su-25 punya pengalaman tempur yang luas dalam konflik di seluruh dunia, termasuk Perang Soviet di Afghanistan,
Perang Iran-Irak, dan konflik yang lebih baru di Eropa Timur dan Timur Tengah. Keefektifannya dalam dukungan udara jarak dekat dan peran serangan darat, dikombinasikan dengan desainnya yang kuat, menjadikannya aset yang andal bagi negara-negara yang mengoperasikan pesawat tersebut. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara Bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran posisi pasukan Ukraina di arah Zaporizhia. Posisi musuh dinetralkan dengan amunisi pembakar. Senja yang indah penuh kembang api, demikian keterangan videonya tanggal 7 Mei. Zaporozhye adalah sebuah kota yang terletak di bagian tenggara Ukraina. Kota ini berada di tepi sungai Dnieper, sekitar 600 km di tenggara ibu kota Ukraina, Kiev. Zaporozhye adalah pusat administratif dari Oblast Zaporizhia, salah satu wilayah administratif di Ukraina. Kota ini memiliki populasi sekitar 750.000 penduduk sebelum konflik 2022. Zaporozhye adalah pusat industri dan transportasi yang penting di Ukraina, dengan sektor industri yang meliputi produksi baja, mesin, kimia dan energi. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina.
Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Angkatan bersenjata Rusia benar-benar tak memberikan kesempatan bagi musuhnya, anggota militer Volodymyr Zelensky, untuk beristirahat. Pasalnya, di Kremenaya lagi-lagi tank dari kelompok O Rusia berulah menembak secara brutal posisi militan Ukraina. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Senin 8 Mei 2023. Tampak dalam rekaman tanker kelompok O Rusia menembak dari jarak yang sangat dekat dengan angkatan bersenjata Ukraina. Ledakan demi ledakan terus terjadi. Setelah kerusakan akibat kebakaran hebat, tidak ada gerakan yang terdeteksi sesuai dengan harapan militer Rusia. Video ini viral dan menuai beragam respon dari warganet. Enemy on front line.
tank crews of T-72B3 tanks moved to the enemy front line defense in one of the special military operation directions to advance our motorized rifle units and deliver a powerful fire strike. Every day the servicemen do the regular job and accomplish feats that are sure to go down in history. The T-72B3 is a modernized version of the Soviet-era T-72 main battle tank, MBT. It is an upgraded variant that incorporates various improvements and enhancements to its combat capabilities. The T-72B3 was developed and is primarily used by the Russian ground forces. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements between two sides. Kru drone pasukan lintas udara dalam operasi militer khusus di Ukraina. Unit memantau titik kuat pasukan Ukraina. Sepanjang garis kontak, unit AFU membangun garis pertahanan yang dibentengi. Posisi dilengkapi tambahan pada malam hari, tetapi meskipun demikian, unit UAV mengungkap semua benteng dan menghancurkannya setelah itu. Penyesuaian tembakan artileri adalah bidang pekerjaan utama bagi operator UAV. Setelah pergerakan terdeteksi, koordinat segera dikirimkan ke pos komando dan artileri menyerang selanjutnya. Kendaraan udara tak berawak membuktikan diri sebagai unit tempur terpisah dan sebagai asisten yang sangat diperlukan untuk semua senjata dan layanan angkatan bersenjata. Konflik Rusia dan Ukraina menunjukkan pentingnya unit drone ini. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal,
dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman video awak tank divisi senapan motor ke-127 kelompok 5 Rusia menghancurkan posisi musuh di dekat pemukiman warga di Chervonoe arah Oblast Zaporozhye. Tank kami adalah mimpi buruk bagi musuh yang memilih bersembunyi di area pemukiman Chervone, demikian keterangan video tanggal 7 Mei. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal.
Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Forces destroyed the temporary base of Ukraine in the residential area of Vlykaya Novoselka. The enemy's hideout was discovered, thanks to the persistence of reconnaissance units operating drones with patience. During long and persistent monitoring of the movements of the Ukrainian armed forces in the residential area of Vlykaya Novoselka, our soldiers discovered the temporary placement of the enemy on the lower floor of one of the high-rise buildings, as stated in the video description by the Russian Far East volunteer team on May 8. Vlykaya Novoselka is a village in Ukraine located in the Zaporizhzhia Oblast, which is a province in southeastern Ukraine. The village is situated about 60 kilometers (37 miles) to the east of the city of Zaporizhzhia. The enemy coordinator was sent from the reconnaissance drone to the artillery unit. And the attack occurred according to the target. The number of losses of the Ukrainian forces has not been calculated yet. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements. Pesawat serang darat Su-25 menghancurkan posisi lapangan dan lapis baja berbenteng Ukraina yang disamarkan. Kru Rusia melancarkan serangan udara rudal sebelum bermanuver untuk melepaskan umpan suar dan kembali ke pangkalan. Su-25 adalah pesawat serang darat yang dikembangkan Uni Soviet selama Perang Dingin. Ini adalah jet satu kursi lapis baja berat yang dirancang untuk dukungan udara jarak dekat dan misi serangan darat. Pesawat itu terutama dimaksudkan untuk memberikan dukungan langsung kepada pasukan darat dengan menyerang kendaraan lapis baja musuh, pasukan, dan posisi yang dibentengi. Dilengkapi dengan berbagai sistem senjata, termasuk meriam, misil, bom, dan roket, Su-25 dapat menyerang berbagai sasaran di darat. Ini biasanya membawa campuran rudal udara ke permukaan, roket terarah, dan bom, memungkinkannya untuk memberikan serangan presisi atau serangan saturasi area sesuai kebutuhan. Su-25 punya pengalaman tempur yang luas dalam konflik di seluruh dunia, termasuk Perang Soviet di Afghanistan,
Perang Iran-Irak, dan konflik yang lebih baru di Eropa Timur dan Timur Tengah. Keefektifannya dalam dukungan udara jarak dekat dan peran serangan darat, dikombinasikan dengan desainnya yang kuat, menjadikannya aset yang andal bagi negara-negara yang mengoperasikan pesawat tersebut. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran posisi pasukan Ukraina di arah Zaporizhia. Posisi musuh dinetralkan dengan amunisi pembakar. Senja yang indah penuh kembang api, demikian keterangan videonya tanggal 7 Mei. Zaporozhye adalah sebuah kota yang terletak di bagian tenggara Ukraina. Kota ini berada di tepi sungai Dnieper, sekitar 600 km di tenggara ibu kota Ukraina, Kiev. Zaporozhye adalah pusat administratif dari Oblast Zaporizhia, salah satu wilayah administratif di Ukraina. Kota ini memiliki populasi sekitar 750.000 penduduk sebelum konflik 2022. Zaporozhye adalah pusat industri dan transportasi yang penting di Ukraina, dengan sektor industri yang meliputi produksi baja, mesin, kimia dan energi. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina.
Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Angkatan bersenjata Rusia benar-benar tak memberikan kesempatan bagi musuhnya, anggota militer Volodymyr Zelensky, untuk beristirahat. Pasalnya, di Kremenaya lagi-lagi tank dari kelompok O Rusia berulah menembak secara brutal posisi militan Ukraina. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Senin 8 Mei 2023. Tampak dalam rekaman tanker kelompok O Rusia menembak dari jarak yang sangat dekat dengan angkatan bersenjata Ukraina. Ledakan demi ledakan terus terjadi. Setelah kerusakan akibat kebakaran hebat, tidak ada gerakan yang terdeteksi sesuai dengan harapan militer Rusia. Video ini viral dan menuai beragam respon dari warganet. Enemy on front line.
tank crews of T-72B3 tanks moved to the enemy front line defense in one of the special military operation directions to advance our motorized rifle units and deliver a powerful fire strike. Every day the servicemen do the regular job and accomplish feats that are sure to go down in history. The T-72B3 is a modernized version of the Soviet-era T-72 main battle tank, MBT. It is an upgraded variant that incorporates various improvements and enhancements to its combat capabilities. The T-72B3 was developed and is primarily used by the Russian ground forces. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements between two sides. Kru drone pasukan lintas udara dalam operasi militer khusus di Ukraina. Unit memantau titik kuat pasukan Ukraina. Sepanjang garis kontak, unit AFU membangun garis pertahanan yang dibentengi. Posisi dilengkapi tambahan pada malam hari, tetapi meskipun demikian, unit UAV mengungkap semua benteng dan menghancurkannya setelah itu. Penyesuaian tembakan artileri adalah bidang pekerjaan utama bagi operator UAV. Setelah pergerakan terdeteksi, koordinat segera dikirimkan ke pos komando dan artileri menyerang selanjutnya. Kendaraan udara tak berawak membuktikan diri sebagai unit tempur terpisah dan sebagai asisten yang sangat diperlukan untuk semua senjata dan layanan angkatan bersenjata. Konflik Rusia dan Ukraina menunjukkan pentingnya unit drone ini. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal,
dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman video awak tank divisi senapan motor ke-127 kelompok 5 Rusia menghancurkan posisi musuh di dekat pemukiman warga di Chervonoe arah Oblast Zaporozhye. Tank kami adalah mimpi buruk bagi musuh yang memilih bersembunyi di area pemukiman Chervone, demikian keterangan video tanggal 7 Mei. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal.
Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Forces destroyed the temporary base of Ukraine in the residential area of Vlykaya Novoselka. The enemy's hideout was discovered, thanks to the persistence of reconnaissance units operating drones with patience. During long and persistent monitoring of the movements of the Ukrainian armed forces in the residential area of Vlykaya Novoselka, our soldiers discovered the temporary placement of the enemy on the lower floor of one of the high-rise buildings, as stated in the video description by the Russian Far East volunteer team on May 8. Vlykaya Novoselka is a village in Ukraine located in the Zaporizhzhia Oblast, which is a province in southeastern Ukraine. The village is situated about 60 kilometers (37 miles) to the east of the city of Zaporizhzhia. The enemy coordinator was sent from the reconnaissance drone to the artillery unit. And the attack occurred according to the target. The number of losses of the Ukrainian forces has not been calculated yet. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the State Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements. Pesawat serang darat Su-25 menghancurkan posisi lapangan dan lapis baja berbenteng Ukraina yang disamarkan. Kru Rusia melancarkan serangan udara rudal sebelum bermanuver untuk melepaskan umpan suar dan kembali ke pangkalan. Su-25 adalah pesawat serang darat yang dikembangkan Uni Soviet selama Perang Dingin. Ini adalah jet satu kursi lapis baja berat yang dirancang untuk dukungan udara jarak dekat dan misi serangan darat. Pesawat itu terutama dimaksudkan untuk memberikan dukungan langsung kepada pasukan darat dengan menyerang kendaraan lapis baja musuh, pasukan, dan posisi yang dibentengi. Dilengkapi dengan berbagai sistem senjata, termasuk meriam, misil, bom, dan roket, Su-25 dapat menyerang berbagai sasaran di darat. Ini biasanya membawa campuran rudal udara ke permukaan, roket terarah, dan bom, memungkinkannya untuk memberikan serangan presisi atau serangan saturasi area sesuai kebutuhan. Su-25 punya pengalaman tempur yang luas dalam konflik di seluruh dunia,
termasuk Perang Soviet di Afghanistan, Perang Iran-Irak, dan konflik yang lebih baru di Eropa Timur dan Timur Tengah. Keefektifannya dalam dukungan udara jarak dekat dan peran serangan darat, dikombinasikan dengan desainnya yang kuat, menjadikannya aset yang andal bagi negara-negara yang mengoperasikan pesawat tersebut. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran posisi pasukan Ukraina di arah Zaporizhia. Posisi musuh dinetralkan dengan amunisi pembakar. Senja yang indah penuh kembang api, demikian keterangan videonya tanggal 7 Mei. Zaporozhye adalah sebuah kota yang terletak di bagian tenggara Ukraina. Kota ini berada di tepi sungai Dnieper, sekitar 600 km di tenggara ibu kota Ukraina, Kiev. Zaporozhye adalah pusat administratif dari Oblast Zaporizhia, salah satu wilayah administratif di Ukraina. Kota ini memiliki populasi sekitar 750.000 penduduk sebelum konflik 2022. Zaporozhye adalah pusat industri dan transportasi yang penting di Ukraina, dengan sektor industri yang meliputi produksi baja, mesin, kimia dan energi. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina.
Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Angkatan bersenjata Rusia benar-benar tak memberikan kesempatan bagi musuhnya, anggota militer Volodymyr Zelensky, untuk beristirahat. Pasalnya, di Kremenaya lagi-lagi tank dari kelompok O Rusia berulah menembak secara brutal posisi militan Ukraina. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Senin 8 Mei 2023. Tampak dalam rekaman tanker kelompok O Rusia menembak dari jarak yang sangat dekat dengan angkatan bersenjata Ukraina. Ledakan demi ledakan terus terjadi. Setelah kerusakan akibat kebakaran hebat, tidak ada gerakan yang terdeteksi sesuai dengan harapan militer Rusia. Video ini viral dan menuai beragam respon dari warganet. Enemy on front line.
tank crews of T-72B3 tanks moved to the enemy front line defense in one of the special military operation directions to advance our motorized rifle units and deliver a powerful fire strike. Every day the servicemen do the regular job and accomplish feats that are sure to go down in history. The T-72B3 is a modernized version of the Soviet-era T-72 main battle tank, MBT. It is an upgraded variant that incorporates various improvements and enhancements to its combat capabilities. The T-72B3 was developed and is primarily used by the Russian ground forces. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the State Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements between two sides. Kru drone pasukan lintas udara dalam operasi militer khusus di Ukraina. Unit memantau titik kuat pasukan Ukraina. Sepanjang garis kontak, unit AFU membangun garis pertahanan yang dibentengi. Posisi dilengkapi tambahan pada malam hari, tetapi meskipun demikian, unit UAV mengungkap semua benteng dan menghancurkannya setelah itu. Penyesuaian tembakan artileri adalah bidang pekerjaan utama bagi operator UAV. Setelah pergerakan terdeteksi, koordinat segera dikirimkan ke pos komando dan artileri menyerang selanjutnya. Kendaraan udara tak berawak membuktikan diri sebagai unit tempur terpisah dan sebagai asisten yang sangat diperlukan untuk semua senjata dan layanan angkatan bersenjata. Konflik Rusia dan Ukraina menunjukkan pentingnya unit drone ini. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal,
dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman video awak tank divisi senapan motor ke-127 kelompok 5 Rusia menghancurkan posisi musuh di dekat pemukiman warga di Chervonoe arah Oblast Zaporozhye. Tank kami adalah mimpi buruk bagi musuh yang memilih bersembunyi di area pemukiman Chervone, demikian keterangan video tanggal 7 Mei. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal.
Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Forces destroyed the temporary base of Ukraine in the residential area of Vlykaya Novoselka. The enemy's hideout was discovered, thanks to the persistence of reconnaissance units operating drones with patience. During long and persistent monitoring of the movements of the Ukrainian armed forces in the residential area of Vlykaya Novoselka, our soldiers discovered the temporary placement of the enemy on the lower floor of one of the high-rise buildings, as stated in the video description by the Russian Far East volunteer team on May 8. Vlykaya Novoselka is a village in Ukraine located in the Zaporizhzhia Oblast, which is a province in southeastern Ukraine. The village is situated about 60 kilometers (37 miles) to the east of the city of Zaporizhzhia. The enemy coordinator was sent from the reconnaissance drone to the artillery unit. And the attack occurred according to the target. The number of losses of the Ukrainian forces has not been calculated yet. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements. Pesawat serang darat Su-25 menghancurkan posisi lapangan dan lapis baja berbenteng Ukraina yang disamarkan. Kru Rusia melancarkan serangan udara rudal sebelum bermanuver untuk melepaskan umpan suar dan kembali ke pangkalan. Su-25 adalah pesawat serang darat yang dikembangkan Uni Soviet selama Perang Dingin. Ini adalah jet satu kursi lapis baja berat yang dirancang untuk dukungan udara jarak dekat dan misi serangan darat. Pesawat itu terutama dimaksudkan untuk memberikan dukungan langsung kepada pasukan darat dengan menyerang kendaraan lapis baja musuh, pasukan, dan posisi yang dibentengi. Dilengkapi dengan berbagai sistem senjata, termasuk meriam, misil, bom, dan roket, Su-25 dapat menyerang berbagai sasaran di darat. Ini biasanya membawa campuran rudal udara ke permukaan, roket terarah, dan bom, memungkinkannya untuk memberikan serangan presisi atau serangan saturasi area sesuai kebutuhan. Su-25 punya pengalaman tempur yang luas dalam konflik di seluruh dunia, termasuk Perang Soviet di Afghanistan,
Perang Iran-Irak, dan konflik yang lebih baru di Eropa Timur dan Timur Tengah. Keefektifannya dalam dukungan udara jarak dekat dan peran serangan darat, dikombinasikan dengan desainnya yang kuat, menjadikannya aset yang andal bagi negara-negara yang mengoperasikan pesawat tersebut. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran posisi pasukan Ukraina di arah Zaporizhia. Posisi musuh dinetralkan dengan amunisi pembakar. Senja yang indah penuh kembang api, demikian keterangan videonya tanggal 7 Mei. Zaporozhye adalah sebuah kota yang terletak di bagian tenggara Ukraina. Kota ini berada di tepi sungai Dnieper, sekitar 600 km di tenggara ibu kota Ukraina, Kiev. Zaporozhye adalah pusat administratif dari Oblast Zaporizhia, salah satu wilayah administratif di Ukraina. Kota ini memiliki populasi sekitar 750.000 penduduk sebelum konflik 2022. Zaporozhye adalah pusat industri dan transportasi yang penting di Ukraina, dengan sektor industri yang meliputi produksi baja, mesin, kimia dan energi. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina.
prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Angkatan bersenjata Rusia benar-benar tak memberikan kesempatan bagi musuhnya, anggota militer Volodymyr Zelensky, untuk beristirahat. Pasalnya, di Kremenaya lagi-lagi tank dari kelompok O Rusia berulah menembak secara brutal posisi militan Ukraina. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Senin 8 Mei 2023. Tampak dalam rekaman tanker kelompok O Rusia menembak dari jarak yang sangat dekat dengan angkatan bersenjata Ukraina. Ledakan demi ledakan terus terjadi. Setelah kerusakan akibat kebakaran hebat, tidak ada gerakan yang terdeteksi sesuai dengan harapan militer Rusia. Video ini viral dan menuai beragam respon dari warganet. Enemy on front line.
tank crews of T-72B3 tanks moved to the enemy front line defense in one of the special military operation directions to advance our motorized rifle units and deliver a powerful fire strike. Every day the servicemen do the regular job and accomplish feats that are sure to go down in history. The T-72B3 is a modernized version of the Soviet-era T-72 main battle tank, MBT. It is an upgraded variant that incorporates various improvements and enhancements to its combat capabilities. The T-72B3 was developed and is primarily used by the Russian ground forces. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements between two sides. Kru drone pasukan lintas udara dalam operasi militer khusus di Ukraina. Unit memantau titik kuat pasukan Ukraina. Sepanjang garis kontak, unit AFU membangun garis pertahanan yang dibentengi. Posisi dilengkapi tambahan pada malam hari, tetapi meskipun demikian, unit UAV mengungkap semua benteng dan menghancurkannya setelah itu. Penyesuaian tembakan artileri adalah bidang pekerjaan utama bagi operator UAV. Setelah pergerakan terdeteksi, koordinat segera dikirimkan ke pos komando dan artileri menyerang selanjutnya. Kendaraan udara tak berawak membuktikan diri sebagai unit tempur terpisah dan sebagai asisten yang sangat diperlukan untuk semua senjata dan layanan angkatan bersenjata. Konflik Rusia dan Ukraina menunjukkan pentingnya unit drone ini. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal,
dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman video awak tank divisi senapan motor ke-127 kelompok 5 Rusia menghancurkan posisi musuh di dekat pemukiman warga di Chervonoe arah Oblast Zaporozhye. Tank kami adalah mimpi buruk bagi musuh yang memilih bersembunyi di area pemukiman Chervone, demikian keterangan video tanggal 7 Mei. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal.
Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Forces destroyed the temporary base of Ukraine in the residential area of Vlykaya Novoselka. The enemy's hideout was discovered, thanks to the persistence of reconnaissance units operating drones with patience. During long and persistent monitoring of the movements of the Ukrainian armed forces in the residential area of Vlykaya Novoselka, our soldiers discovered the temporary placement of the enemy on the lower floor of one of the high-rise buildings, as stated in the video description by the Russian Far East volunteer team on May 8. Vlykaya Novoselka is a village in Ukraine located in the Zaporizhzhia Oblast, which is a province in southeastern Ukraine. The village is situated about 60 kilometers (37 miles) to the east of the city of Zaporizhzhia. The enemy coordinator was sent from the reconnaissance drone to the artillery unit. And the attack occurred according to the target. The number of losses of the Ukrainian forces has not been calculated yet. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements. Pesawat serang darat Su-25 menghancurkan posisi lapangan dan lapis baja berbenteng Ukraina yang disamarkan. Kru Rusia melancarkan serangan udara rudal sebelum bermanuver untuk melepaskan umpan suar dan kembali ke pangkalan. Su-25 adalah pesawat serang darat yang dikembangkan Uni Soviet selama Perang Dingin. Ini adalah jet satu kursi lapis baja berat yang dirancang untuk dukungan udara jarak dekat dan misi serangan darat. Pesawat itu terutama dimaksudkan untuk memberikan dukungan langsung kepada pasukan darat dengan menyerang kendaraan lapis baja musuh, pasukan, dan posisi yang dibentengi. Dilengkapi dengan berbagai sistem senjata, termasuk meriam, misil, bom, dan roket, Su-25 dapat menyerang berbagai sasaran di darat. Ini biasanya membawa campuran rudal udara ke permukaan, roket terarah, dan bom, memungkinkannya untuk memberikan serangan presisi atau serangan saturasi area sesuai kebutuhan. Su-25 punya pengalaman tempur yang luas dalam konflik di seluruh dunia,
termasuk Perang Soviet di Afghanistan, Perang Iran-Irak, dan konflik yang lebih baru di Eropa Timur dan Timur Tengah. Keefektifannya dalam dukungan udara jarak dekat dan peran serangan darat, dikombinasikan dengan desainnya yang kuat, menjadikannya aset yang andal bagi negara-negara yang mengoperasikan pesawat tersebut. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara Bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran posisi pasukan Ukraina di arah Zaporizhia. Posisi musuh dinetralkan dengan amunisi pembakar. Senja yang indah penuh kembang api, demikian keterangan videonya tanggal 7 Mei. Zaporozhye adalah sebuah kota yang terletak di bagian tenggara Ukraina. Kota ini berada di tepi sungai Dnieper, sekitar 600 km di tenggara ibu kota Ukraina, Kiev. Zaporozhye adalah pusat administratif dari Oblast Zaporizhia, salah satu wilayah administratif di Ukraina. Kota ini memiliki populasi sekitar 750.000 penduduk sebelum konflik 2022. Zaporozhye adalah pusat industri dan transportasi yang penting di Ukraina, dengan sektor industri yang meliputi produksi baja, mesin, kimia dan energi. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina.
Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Angkatan bersenjata Rusia benar-benar tak memberikan kesempatan bagi musuhnya, anggota militer Volodymyr Zelensky, untuk beristirahat. Pasalnya, di Kremenaya lagi-lagi tank dari kelompok O Rusia berulah menembak secara brutal posisi militan Ukraina. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Senin 8 Mei 2023. Tampak dalam rekaman tanker kelompok O Rusia menembak dari jarak yang sangat dekat dengan angkatan bersenjata Ukraina. Ledakan demi ledakan terus terjadi. Setelah kerusakan akibat kebakaran hebat, tidak ada gerakan yang terdeteksi sesuai dengan harapan militer Rusia. Video ini viral dan menuai beragam respon dari warganet. Enemy on front line.
tank crews of T-72B3 tanks moved to the enemy front line defense in one of the special military operation directions to advance our motorized rifle units and deliver a powerful fire strike. Every day the servicemen do the regular job and accomplish feats that are sure to go down in history. The T-72B3 is a modernized version of the Soviet-era T-72 main battle tank, MBT. It is an upgraded variant that incorporates various improvements and enhancements to its combat capabilities. The T-72B3 was developed and is primarily used by the Russian ground forces. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements between two sides. Kru drone pasukan lintas udara dalam operasi militer khusus di Ukraina. Unit memantau titik kuat pasukan Ukraina. Sepanjang garis kontak, unit AFU membangun garis pertahanan yang dibentengi. Posisi dilengkapi tambahan pada malam hari, tetapi meskipun demikian, unit UAV mengungkap semua benteng dan menghancurkannya setelah itu. Penyesuaian tembakan artileri adalah bidang pekerjaan utama bagi operator UAV. Setelah pergerakan terdeteksi, koordinat segera dikirimkan ke pos komando dan artileri menyerang selanjutnya. Kendaraan udara tak berawak membuktikan diri sebagai unit tempur terpisah dan sebagai asisten yang sangat diperlukan untuk semua senjata dan layanan angkatan bersenjata. Konflik Rusia dan Ukraina menunjukkan pentingnya unit drone ini. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal,
dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman video awak tank divisi senapan motor ke-127 kelompok 5 Rusia menghancurkan posisi musuh di dekat pemukiman warga di Chervonoe arah Oblast Zaporozhye. Tank kami adalah mimpi buruk bagi musuh yang memilih bersembunyi di area pemukiman Chervone, demikian keterangan video tanggal 7 Mei. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal.
Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Forces destroyed the temporary base of Ukraine in the residential area of Vlykaya Novoselka. The enemy's hideout was discovered, thanks to the persistence of reconnaissance units operating drones with patience. During long and persistent monitoring of the movements of the Ukrainian armed forces in the residential area of Vlykaya Novoselka, our soldiers discovered the temporary placement of the enemy on the lower floor of one of the high-rise buildings, as stated in the video description by the Russian Far East volunteer team on May 8. Vlykaya Novoselka is a village in Ukraine located in the Zaporizhzhia Oblast, which is a province in southeastern Ukraine. The village is situated about 60 kilometers (37 miles) to the east of the city of Zaporizhzhia. The enemy coordinator was sent from the reconnaissance drone to the artillery unit. And the attack occurred according to the target. The number of losses of the Ukrainian forces has not been calculated yet. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements. Pesawat serang darat Su-25 menghancurkan posisi lapangan dan lapis baja berbenteng Ukraina yang disamarkan. Kru Rusia melancarkan serangan udara rudal sebelum bermanuver untuk melepaskan umpan suar dan kembali ke pangkalan. Su-25 adalah pesawat serang darat yang dikembangkan Uni Soviet selama Perang Dingin. Ini adalah jet satu kursi lapis baja berat yang dirancang untuk dukungan udara jarak dekat dan misi serangan darat. Pesawat itu terutama dimaksudkan untuk memberikan dukungan langsung kepada pasukan darat dengan menyerang kendaraan lapis baja musuh, pasukan, dan posisi yang dibentengi. Dilengkapi dengan berbagai sistem senjata, termasuk meriam, misil, bom, dan roket, Su-25 dapat menyerang berbagai sasaran di darat. Ini biasanya membawa campuran rudal udara ke permukaan, roket terarah, dan bom, memungkinkannya untuk memberikan serangan presisi atau serangan saturasi area sesuai kebutuhan. Su-25 punya pengalaman tempur yang luas dalam konflik di seluruh dunia, termasuk Perang Soviet di Afghanistan, Perang Iran-Irak,
dan konflik yang lebih baru di Eropa Timur dan Timur Tengah. Keefektifannya dalam dukungan udara jarak dekat dan peran serangan darat, dikombinasikan dengan desainnya yang kuat, menjadikannya aset yang andal bagi negara-negara yang mengoperasikan pesawat tersebut. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara Bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran posisi pasukan Ukraina di arah Zaporizhia. Posisi musuh dinetralkan dengan amunisi pembakar. Senja yang indah penuh kembang api, demikian keterangan videonya tanggal 7 Mei. Zaporozhye adalah sebuah kota yang terletak di bagian tenggara Ukraina. Kota ini berada di tepi sungai Dnieper, sekitar 600 km di tenggara ibu kota Ukraina, Kiev. Zaporozhye adalah pusat administratif dari Oblast Zaporizhia, salah satu wilayah administratif di Ukraina. Kota ini memiliki populasi sekitar 750.000 penduduk sebelum konflik 2022. Zaporozhye adalah pusat industri dan transportasi yang penting di Ukraina, dengan sektor industri yang meliputi produksi baja, mesin, kimia dan energi. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam.
Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Angkatan bersenjata Rusia benar-benar tak memberikan kesempatan bagi musuhnya, anggota militer Volodymyr Zelensky, untuk beristirahat. Pasalnya, di Kremenaya lagi-lagi tank dari kelompok O Rusia berulah menembak secara brutal posisi militan Ukraina. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Senin 8 Mei 2023. Tampak dalam rekaman tanker kelompok O Rusia menembak dari jarak yang sangat dekat dengan angkatan bersenjata Ukraina. Ledakan demi ledakan terus terjadi. Setelah kerusakan akibat kebakaran hebat, tidak ada gerakan yang terdeteksi sesuai dengan harapan militer Rusia. Video ini viral dan menuai beragam respon dari warganet. Enemy on front line.
tank crews of T-72B3 tanks moved to the enemy front line defense in one of the special military operation directions to advance our motorized rifle units and deliver a powerful fire strike. Every day the servicemen do the regular job and accomplish feats that are sure to go down in history. The T-72B3 is a modernized version of the Soviet-era T-72 main battle tank, MBT. It is an upgraded variant that incorporates various improvements and enhancements to its combat capabilities. The T-72B3 was developed and is primarily used by the Russian ground forces. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements between two sides. Kru drone pasukan lintas udara dalam operasi militer khusus di Ukraina. Unit memantau titik kuat pasukan Ukraina. Sepanjang garis kontak, unit AFU membangun garis pertahanan yang dibentengi. Posisi dilengkapi tambahan pada malam hari, tetapi meskipun demikian, unit UAV mengungkap semua benteng dan menghancurkannya setelah itu. Penyesuaian tembakan artileri adalah bidang pekerjaan utama bagi operator UAV. Setelah pergerakan terdeteksi, koordinat segera dikirimkan ke pos komando dan artileri menyerang selanjutnya. Kendaraan udara tak berawak membuktikan diri sebagai unit tempur terpisah dan sebagai asisten yang sangat diperlukan untuk semua senjata dan layanan angkatan bersenjata. Konflik Rusia dan Ukraina menunjukkan pentingnya unit drone ini. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal,
dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman video awak tank divisi senapan motor ke-127 kelompok 5 Rusia menghancurkan posisi musuh di dekat pemukiman warga di Chervonoe arah Oblast Zaporozhye. Tank kami adalah mimpi buruk bagi musuh yang memilih bersembunyi di area pemukiman Chervone, demikian keterangan video tanggal 7 Mei. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal.
Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Forces destroyed the temporary base of Ukraine in the residential area of Vlykaya Novoselka. The enemy's hideout was discovered, thanks to the persistence of reconnaissance units operating drones with patience. During long and persistent monitoring of the movements of the Ukrainian armed forces in the residential area of Vlykaya Novoselka, our soldiers discovered the temporary placement of the enemy on the lower floor of one of the high-rise buildings, as stated in the video description by the Russian Far East volunteer team on May 8. Vlykaya Novoselka is a village in Ukraine located in the Zaporizhzhia Oblast, which is a province in southeastern Ukraine. The village is situated about 60 kilometers (37 miles) to the east of the city of Zaporizhzhia. The enemy coordinator was sent from the reconnaissance drone to the artillery unit. And the attack occurred according to the target. The number of losses of the Ukrainian forces has not been calculated yet. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements. Pesawat serang darat Su-25 menghancurkan posisi lapangan dan lapis baja berbenteng Ukraina yang disamarkan. Kru Rusia melancarkan serangan udara rudal sebelum bermanuver untuk melepaskan umpan suar dan kembali ke pangkalan. Su-25 adalah pesawat serang darat yang dikembangkan Uni Soviet selama Perang Dingin. Ini adalah jet satu kursi lapis baja berat yang dirancang untuk dukungan udara jarak dekat dan misi serangan darat. Pesawat itu terutama dimaksudkan untuk memberikan dukungan langsung kepada pasukan darat dengan menyerang kendaraan lapis baja musuh, pasukan, dan posisi yang dibentengi. Dilengkapi dengan berbagai sistem senjata, termasuk meriam, misil, bom, dan roket, Su-25 dapat menyerang berbagai sasaran di darat. Ini biasanya membawa campuran rudal udara ke permukaan, roket terarah, dan bom, memungkinkannya untuk memberikan serangan presisi atau serangan saturasi area sesuai kebutuhan. Su-25 punya pengalaman tempur yang luas dalam konflik di seluruh dunia, termasuk Perang Soviet di Afghanistan,
Perang Iran-Irak, dan konflik yang lebih baru di Eropa Timur dan Timur Tengah. Keefektifannya dalam dukungan udara jarak dekat dan peran serangan darat, dikombinasikan dengan desainnya yang kuat, menjadikannya aset yang andal bagi negara-negara yang mengoperasikan pesawat tersebut. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara Bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran posisi pasukan Ukraina di arah Zaporizhia. Posisi musuh dinetralkan dengan amunisi pembakar. Senja yang indah penuh kembang api, demikian keterangan videonya tanggal 7 Mei. Zaporozhye adalah sebuah kota yang terletak di bagian tenggara Ukraina. Kota ini berada di tepi sungai Dnieper, sekitar 600 km di tenggara ibu kota Ukraina, Kiev. Zaporozhye adalah pusat administratif dari Oblast Zaporizhia, salah satu wilayah administratif di Ukraina. Kota ini memiliki populasi sekitar 750.000 penduduk sebelum konflik 2022. Zaporozhye adalah pusat industri dan transportasi yang penting di Ukraina, dengan sektor industri yang meliputi produksi baja, mesin, kimia dan energi. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina.
Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Angkatan bersenjata Rusia benar-benar tak memberikan kesempatan bagi musuhnya, anggota militer Volodymyr Zelensky, untuk beristirahat. Pasalnya, di Kremenaya lagi-lagi tank dari kelompok O Rusia berulah menembak secara brutal posisi militan Ukraina. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Senin 8 Mei 2023. Tampak dalam rekaman tanker kelompok O Rusia menembak dari jarak yang sangat dekat dengan angkatan bersenjata Ukraina. Ledakan demi ledakan terus terjadi. Setelah kerusakan akibat kebakaran hebat, tidak ada gerakan yang terdeteksi sesuai dengan harapan militer Rusia. Video ini viral dan menuai beragam respon dari warganet. Enemy on front line.
tank crews of T-72B3 tanks moved to the enemy front line defense in one of the special military operation directions to advance our motorized rifle units and deliver a powerful fire strike. Every day the servicemen do the regular job and accomplish feats that are sure to go down in history. The T-72B3 is a modernized version of the Soviet-era T-72 main battle tank, MBT. It is an upgraded variant that incorporates various improvements and enhancements to its combat capabilities. The T-72B3 was developed and is primarily used by the Russian ground forces. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements between two sides. Kru drone pasukan lintas udara dalam operasi militer khusus di Ukraina. Unit memantau titik kuat pasukan Ukraina. Sepanjang garis kontak, unit AFU membangun garis pertahanan yang dibentengi. Posisi dilengkapi tambahan pada malam hari, tetapi meskipun demikian, unit UAV mengungkap semua benteng dan menghancurkannya setelah itu. Penyesuaian tembakan artileri adalah bidang pekerjaan utama bagi operator UAV. Setelah pergerakan terdeteksi, koordinat segera dikirimkan ke pos komando dan artileri menyerang selanjutnya. Kendaraan udara tak berawak membuktikan diri sebagai unit tempur terpisah dan sebagai asisten yang sangat diperlukan untuk semua senjata dan layanan angkatan bersenjata. Konflik Rusia dan Ukraina menunjukkan pentingnya unit drone ini. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal,
dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman video awak tank divisi senapan motor ke-127 kelompok 5 Rusia menghancurkan posisi musuh di dekat pemukiman warga di Chervonoe arah Oblast Zaporozhye. Tank kami adalah mimpi buruk bagi musuh yang memilih bersembunyi di area pemukiman Chervone, demikian keterangan video tanggal 7 Mei. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal.
Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Forces destroyed the temporary base of Ukraine in the residential area of Vlykaya Novoselka. The enemy's hideout was discovered, thanks to the persistence of reconnaissance units operating drones with patience. During long and persistent monitoring of the movements of the Ukrainian armed forces in the residential area of Vlykaya Novoselka, our soldiers discovered the temporary placement of the enemy on the lower floor of one of the high-rise buildings, as stated in the video description by the Russian Far East volunteer team on May 8. Vlykaya Novoselka is a village in Ukraine located in the Zaporizhzhia Oblast, which is a province in southeastern Ukraine. The village is situated about 60 kilometers (37 miles) to the east of the city of Zaporizhzhia. The enemy coordinator was sent from the reconnaissance drone to the artillery unit. And the attack occurred according to the target. The number of losses of the Ukrainian forces has not been calculated yet. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements. Pesawat serang darat Su-25 menghancurkan posisi lapangan dan lapis baja berbenteng Ukraina yang disamarkan. Kru Rusia melancarkan serangan udara rudal sebelum bermanuver untuk melepaskan umpan suar dan kembali ke pangkalan. Su-25 adalah pesawat serang darat yang dikembangkan Uni Soviet selama Perang Dingin. Ini adalah jet satu kursi lapis baja berat yang dirancang untuk dukungan udara jarak dekat dan misi serangan darat. Pesawat itu terutama dimaksudkan untuk memberikan dukungan langsung kepada pasukan darat dengan menyerang kendaraan lapis baja musuh, pasukan, dan posisi yang dibentengi. Dilengkapi dengan berbagai sistem senjata, termasuk meriam, misil, bom, dan roket, Su-25 dapat menyerang berbagai sasaran di darat. Ini biasanya membawa campuran rudal udara ke permukaan, roket terarah, dan bom, memungkinkannya untuk memberikan serangan presisi atau serangan saturasi area sesuai kebutuhan. Su-25 punya pengalaman tempur yang luas dalam konflik di seluruh dunia,
termasuk Perang Soviet di Afghanistan, Perang Iran-Irak, dan konflik yang lebih baru di Eropa Timur dan Timur Tengah. Keefektifannya dalam dukungan udara jarak dekat dan peran serangan darat, dikombinasikan dengan desainnya yang kuat, menjadikannya aset yang andal bagi negara-negara yang mengoperasikan pesawat tersebut. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran posisi pasukan Ukraina di arah Zaporizhia. Posisi musuh dinetralkan dengan amunisi pembakar. Senja yang indah penuh kembang api, demikian keterangan videonya tanggal 7 Mei. Zaporozhye adalah sebuah kota yang terletak di bagian tenggara Ukraina. Kota ini berada di tepi sungai Dnieper, sekitar 600 km di tenggara ibu kota Ukraina, Kiev. Zaporozhye adalah pusat administratif dari Oblast Zaporizhia, salah satu wilayah administratif di Ukraina. Kota ini memiliki populasi sekitar 750.000 penduduk sebelum konflik 2022. Zaporozhye adalah pusat industri dan transportasi yang penting di Ukraina, dengan sektor industri yang meliputi produksi baja, mesin, kimia dan energi. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina.
Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Angkatan bersenjata Rusia benar-benar tak memberikan kesempatan bagi musuhnya, anggota militer Volodymyr Zelensky, untuk beristirahat. Pasalnya, di Kremenaya lagi-lagi tank dari kelompok O Rusia berulah menembak secara brutal posisi militan Ukraina. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Senin 8 Mei 2023. Tampak dalam rekaman tanker kelompok O Rusia menembak dari jarak yang sangat dekat dengan angkatan bersenjata Ukraina. Ledakan demi ledakan terus terjadi. Setelah kerusakan akibat kebakaran hebat, tidak ada gerakan yang terdeteksi sesuai dengan harapan militer Rusia. Video ini viral dan menuai beragam respon dari warganet. Enemy on front line.
tank crews of T-72B3 tanks moved to the enemy front line defense in one of the special military operation directions to advance our motorized rifle units and deliver a powerful fire strike. Every day the servicemen do the regular job and accomplish feats that are sure to go down in history. The T-72B3 is a modernized version of the Soviet-era T-72 main battle tank, MBT. It is an upgraded variant that incorporates various improvements and enhancements to its combat capabilities. The T-72B3 was developed and is primarily used by the Russian ground forces. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements between two sides. Kru drone pasukan lintas udara dalam operasi militer khusus di Ukraina. Unit memantau titik kuat pasukan Ukraina. Sepanjang garis kontak, unit AFU membangun garis pertahanan yang dibentengi. Posisi dilengkapi tambahan pada malam hari, tetapi meskipun demikian, unit UAV mengungkap semua benteng dan menghancurkannya setelah itu. Penyesuaian tembakan artileri adalah bidang pekerjaan utama bagi operator UAV. Setelah pergerakan terdeteksi, koordinat segera dikirimkan ke pos komando dan artileri menyerang selanjutnya. Kendaraan udara tak berawak membuktikan diri sebagai unit tempur terpisah dan sebagai asisten yang sangat diperlukan untuk semua senjata dan layanan angkatan bersenjata. Konflik Rusia dan Ukraina menunjukkan pentingnya unit drone ini. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal,
dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman video awak tank divisi senapan motor ke-127 kelompok 5 Rusia menghancurkan posisi musuh di dekat pemukiman warga di Chervonoe arah Oblast Zaporozhye. Tank kami adalah mimpi buruk bagi musuh yang memilih bersembunyi di area pemukiman Chervone, demikian keterangan video tanggal 7 Mei. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal.
Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Forces destroyed the temporary base of Ukraine in the residential area of Vlykaya Novoselka. The enemy's hideout was discovered, thanks to the persistence of reconnaissance units operating drones with patience. During long and persistent monitoring of the movements of the Ukrainian armed forces in the residential area of Vlykaya Novoselka, our soldiers discovered the temporary placement of the enemy on the lower floor of one of the high-rise buildings, as stated in the video description by the Russian Far East volunteer team on May 8. Vlykaya Novoselka is a village in Ukraine located in the Zaporizhzhia Oblast, which is a province in southeastern Ukraine. The village is situated about 60 kilometers (37 miles) to the east of the city of Zaporizhzhia. The enemy coordinator was sent from the reconnaissance drone to the artillery unit. And the attack occurred according to the target. The number of losses of the Ukrainian forces has not been calculated yet. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements. Pesawat serang darat Su-25 menghancurkan posisi lapangan dan lapis baja berbenteng Ukraina yang disamarkan. Kru Rusia melancarkan serangan udara rudal sebelum bermanuver untuk melepaskan umpan suar dan kembali ke pangkalan. Su-25 adalah pesawat serang darat yang dikembangkan Uni Soviet selama Perang Dingin. Ini adalah jet satu kursi lapis baja berat yang dirancang untuk dukungan udara jarak dekat dan misi serangan darat. Pesawat itu terutama dimaksudkan untuk memberikan dukungan langsung kepada pasukan darat dengan menyerang kendaraan lapis baja musuh, pasukan, dan posisi yang dibentengi. Dilengkapi dengan berbagai sistem senjata, termasuk meriam, misil, bom, dan roket, Su-25 dapat menyerang berbagai sasaran di darat. Ini biasanya membawa campuran rudal udara ke permukaan, roket terarah, dan bom, memungkinkannya untuk memberikan serangan presisi atau serangan saturasi area sesuai kebutuhan. Su-25 punya pengalaman tempur yang luas dalam konflik di seluruh dunia,
termasuk Perang Soviet di Afghanistan, Perang Iran-Irak, dan konflik yang lebih baru di Eropa Timur dan Timur Tengah. Keefektifannya dalam dukungan udara jarak dekat dan peran serangan darat, dikombinasikan dengan desainnya yang kuat, menjadikannya aset yang andal bagi negara-negara yang mengoperasikan pesawat tersebut. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara Bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran posisi pasukan Ukraina di arah Zaporizhia. Posisi musuh dinetralkan dengan amunisi pembakar. Senja yang indah penuh kembang api, demikian keterangan videonya tanggal 7 Mei. Zaporozhye adalah sebuah kota yang terletak di bagian tenggara Ukraina. Kota ini berada di tepi sungai Dnieper, sekitar 600 km di tenggara ibu kota Ukraina, Kiev. Zaporozhye adalah pusat administratif dari Oblast Zaporizhia, salah satu wilayah administratif di Ukraina. Kota ini memiliki populasi sekitar 750.000 penduduk sebelum konflik 2022. Zaporozhye adalah pusat industri dan transportasi yang penting di Ukraina, dengan sektor industri yang meliputi produksi baja, mesin, kimia dan energi. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina.
Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Angkatan bersenjata Rusia benar-benar tak memberikan kesempatan bagi musuhnya, anggota militer Volodymyr Zelensky, untuk beristirahat. Pasalnya, di Kremenaya lagi-lagi tank dari kelompok O Rusia berulah menembak secara brutal posisi militan Ukraina. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Senin 8 Mei 2023. Tampak dalam rekaman tanker kelompok O Rusia menembak dari jarak yang sangat dekat dengan angkatan bersenjata Ukraina. Ledakan demi ledakan terus terjadi. Setelah kerusakan akibat kebakaran hebat, tidak ada gerakan yang terdeteksi sesuai dengan harapan militer Rusia. Video ini viral dan menuai beragam respon dari warganet. Enemy on front line.
tank crews of T-72B3 tanks moved to the enemy front line defense in one of the Special Military Operation Directions to advance our motorized rifle units and deliver a powerful fire strike. Every day the servicemen do the regular job and accomplish feats that are sure to go down in history. The T-72B3 is a modernized version of the Soviet-era T-72 main battle tank, MBT. It is an upgraded variant that incorporates various improvements and enhancements to its combat capabilities. The T-72B3 was developed and is primarily used by the Russian ground forces. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements between two sides. Kru drone pasukan lintas udara dalam operasi militer khusus di Ukraina. Unit memantau titik kuat pasukan Ukraina. Sepanjang garis kontak, unit AFU membangun garis pertahanan yang dibentengi. Posisi dilengkapi tambahan pada malam hari, tetapi meskipun demikian, unit UAV mengungkap semua benteng dan menghancurkannya setelah itu. Penyesuaian tembakan artileri adalah bidang pekerjaan utama bagi operator UAV. Setelah pergerakan terdeteksi, koordinat segera dikirimkan ke pos komando dan artileri menyerang selanjutnya. Kendaraan udara tak berawak membuktikan diri sebagai unit tempur terpisah dan sebagai asisten yang sangat diperlukan untuk semua senjata dan layanan angkatan bersenjata. Konflik Rusia dan Ukraina menunjukkan pentingnya unit drone ini. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal,
dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman video awak tank divisi senapan motor ke-127 kelompok 5 Rusia menghancurkan posisi musuh di dekat pemukiman warga di Chervonoe arah Oblast Zaporozhye. Tank kami adalah mimpi buruk bagi musuh yang memilih bersembunyi di area pemukiman Chervone, demikian keterangan video tanggal 7 Mei. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal.
Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Forces destroyed the temporary base of Ukraine in the residential area of Vlykaya Novoselka. The enemy's hideout was discovered, thanks to the persistence of reconnaissance units operating drones with patience. During long and persistent monitoring of the movements of the Ukrainian armed forces in the residential area of Vlykaya Novoselka, our soldiers discovered the temporary placement of the enemy on the lower floor of one of the high-rise buildings, as stated in the video description by the Russian Far East volunteer team on May 8. Vlykaya Novoselka is a village in Ukraine located in the Zaporizhzhia Oblast, which is a province in southeastern Ukraine. The village is situated about 60 kilometers, 37 miles, to the east of the city of Zaporizhzhia. The enemy coordinator was sent from the reconnaissance drone to the artillery unit. And the attack occurred according to the target. The number of losses of the Ukrainian forces has not been calculated yet. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements. Pesawat serang darat Su-25 menghancurkan posisi lapangan dan lapis baja berbenteng Ukraina yang disamarkan. Kru Rusia melancarkan serangan udara rudal sebelum bermanuver untuk melepaskan umpan suar dan kembali ke pangkalan. Su-25 adalah pesawat serang darat yang dikembangkan Uni Soviet selama Perang Dingin. Ini adalah jet satu kursi lapis baja berat yang dirancang untuk dukungan udara jarak dekat dan misi serangan darat. Pesawat itu terutama dimaksudkan untuk memberikan dukungan langsung kepada pasukan darat dengan menyerang kendaraan lapis baja musuh, pasukan, dan posisi yang dibentengi. Dilengkapi dengan berbagai sistem senjata, termasuk meriam, misil, bom, dan roket, Su-25 dapat menyerang berbagai sasaran di darat. Ini biasanya membawa campuran rudal udara ke permukaan, roket terarah, dan bom, memungkinkannya untuk memberikan serangan presisi atau serangan saturasi area sesuai kebutuhan. Su-25 punya pengalaman tempur yang luas dalam konflik di seluruh dunia,
termasuk Perang Soviet di Afghanistan, Perang Iran-Irak, dan konflik yang lebih baru di Eropa Timur dan Timur Tengah. Keefektifannya dalam dukungan udara jarak dekat dan peran serangan darat, dikombinasikan dengan desainnya yang kuat, menjadikannya aset yang andal bagi negara-negara yang mengoperasikan pesawat tersebut. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chazov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran posisi pasukan Ukraina di arah Zaporizhia. Posisi musuh dinetralkan dengan amunisi pembakar. Senja yang indah penuh kembang api, demikian keterangan videonya tanggal 7 Mei. Zaporozhye adalah sebuah kota yang terletak di bagian tenggara Ukraina. Kota ini berada di tepi sungai Dnieper, sekitar 600 km di tenggara ibu kota Ukraina, Kiev. Zaporozhye adalah pusat administratif dari Oblast Zaporizhia, salah satu wilayah administratif di Ukraina. Kota ini memiliki populasi sekitar 750.000 penduduk sebelum konflik 2022. Zaporozhye adalah pusat industri dan transportasi yang penting di Ukraina, dengan sektor industri yang meliputi produksi baja, mesin, kimia dan energi. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chazov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina.
prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Angkatan bersenjata Rusia benar-benar tak memberikan kesempatan bagi musuhnya, anggota militer Volodymyr Zelensky, untuk beristirahat. Pasalnya, di Kremenaya lagi-lagi tank dari kelompok O Rusia berulah menembak secara brutal posisi militan Ukraina. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Senin 8 Mei 2023. Tampak dalam rekaman tanker kelompok O Rusia menembak dari jarak yang sangat dekat dengan angkatan bersenjata Ukraina. Ledakan demi ledakan terus terjadi. Setelah kerusakan akibat kebakaran hebat, tidak ada gerakan yang terdeteksi sesuai dengan harapan militer Rusia. Video ini viral dan menuai beragam respon dari warganet. Enemy on front line.
tank crews of T-72B3 tanks moved to the enemy front line defense in one of the Special Military Operation Directions to advance our motorized rifle units and deliver a powerful fire strike. Every day the servicemen do the regular job and accomplish feats that are sure to go down in history. The T-72B3 is a modernized version of the Soviet-era T-72 main battle tank, MBT. It is an upgraded variant that incorporates various improvements and enhancements to its combat capabilities. The T-72B3 was developed and is primarily used by the Russian ground forces. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasiv Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements between two sides. Kru drone pasukan lintas udara dalam operasi militer khusus di Ukraina. Unit memantau titik kuat pasukan Ukraina. Sepanjang garis kontak, unit AFU membangun garis pertahanan yang dibentengi. Posisi dilengkapi tambahan pada malam hari, tetapi meskipun demikian, unit UAV mengungkap semua benteng dan menghancurkannya setelah itu. Penyesuaian tembakan artileri adalah bidang pekerjaan utama bagi operator UAV. Setelah pergerakan terdeteksi, koordinat segera dikirimkan ke pos komando dan artileri menyerang selanjutnya. Kendaraan udara tak berawak membuktikan diri sebagai unit tempur terpisah dan sebagai asisten yang sangat diperlukan untuk semua senjata dan layanan angkatan bersenjata. Konflik Rusia dan Ukraina menunjukkan pentingnya unit drone ini. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasiv Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal,
dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman video awak tank divisi senapan motor ke-127 kelompok 5 Rusia menghancurkan posisi musuh di dekat pemukiman warga di Chervonoe arah Oblast Zaporozhye. Tank kami adalah mimpi buruk bagi musuh yang memilih bersembunyi di area pemukiman Chervone, demikian keterangan video tanggal 7 Mei. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal.
Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Forces destroyed the temporary base of Ukraine in the residential area of Vlykaya Novoselka. The enemy's hideout was discovered, thanks to the persistence of reconnaissance units operating drones with patience. During long and persistent monitoring of the movements of the Ukrainian armed forces in the residential area of Vlykaya Novoselka, our soldiers discovered the temporary placement of the enemy on the lower floor of one of the high-rise buildings, as stated in the video description by the Russian Far East volunteer team on May 8. Vlykaya Novoselka is a village in Ukraine located in the Zaporizhzhia Oblast, which is a province in southeastern Ukraine. The village is situated about 60 kilometers, 37 miles, to the east of the city of Zaporizhzhia. The enemy coordinator was sent from the reconnaissance drone to the artillery unit. And the attack occurred according to the target. The number of losses of the Ukrainian forces has not been calculated yet. The Russian Federation Defense Ministry spokesperson Igor Konashenkov May 7 said Russian forces defeat Ukrainian army in the areas of Chasov Yar and Bogdanovka in the Donetsk Republic. In the Donetsk region, at least 185 Ukrainian military and foreign mercenaries were killed over the day. Russian army eliminates up to 60 military soldiers of Ukrainian army in the Krasny Liman direction alone of the Donetsk region. Russia aviation, missile troops and artillery of the Russian group of forces have engaged 98 AFU artillery units, manpower, and hardware in 119 areas during the day. During the night, 22 Ukrainian strike drones were detected over the Black Sea by air defense systems. All the Ukrainian UAVs have been downed by anti-aircraft fire or suppressed by electronic warfare. Moreover, 10 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been shot down close to Tarvolzhanka, Kharkov region. In total, 418 airplanes and 230 helicopters, 4,027 unmanned aerial vehicles, 421 air defense missile systems, 9,014 tanks and other armored combat vehicles, 1,096 combat vehicles equipped with MLRS, 4,754 field artillery cannons and mortars, as well as 10,037 pieces of special military equipment have been destroyed during the special military operation. The other side from Kiev, the armed forces of Ukraine said Russia lost 660 servicemen in a single day, including 6 tanks, 10 armored vehicles, and 18 drones. In total, Kremlin lost 193,430 servicemen since their first full-scale aggression on February 24, 2022. President of Ukraine Volodymyr Zelensky met with a delegation of the American state of Utah led by President of the state Senate Stuart Adams, which also included representatives of business and charitable organizations. Such visits are signals of support for our country not only at the national level, but also at the regional level, Zelensky said. Russia and Ukraine conflict lasts for 437 days. There are still no peace agreements. Pesawat serang darat Su-25 menghancurkan posisi lapangan dan lapis baja berbenteng Ukraina yang disamarkan. Kru Rusia melancarkan serangan udara rudal sebelum bermanuver untuk melepaskan umpan suar dan kembali ke pangkalan. Su-25 adalah pesawat serang darat yang dikembangkan Uni Soviet selama Perang Dingin. Ini adalah jet satu kursi lapis baja berat yang dirancang untuk dukungan udara jarak dekat dan misi serangan darat. Pesawat itu terutama dimaksudkan untuk memberikan dukungan langsung kepada pasukan darat dengan menyerang kendaraan lapis baja musuh, pasukan, dan posisi yang dibentengi. Dilengkapi dengan berbagai sistem senjata, termasuk meriam, misil, bom, dan roket, Su-25 dapat menyerang berbagai sasaran di darat. Ini biasanya membawa campuran rudal udara ke permukaan, roket terarah, dan bom, memungkinkannya untuk memberikan serangan presisi atau serangan saturasi area sesuai kebutuhan. Su-25 punya pengalaman tempur yang luas dalam konflik di seluruh dunia,
termasuk Perang Soviet di Afghanistan, Perang Iran-Irak, dan konflik yang lebih baru di Eropa Timur dan Timur Tengah. Keefektifannya dalam dukungan udara jarak dekat dan peran serangan darat, dikombinasikan dengan desainnya yang kuat, menjadikannya aset yang andal bagi negara-negara yang mengoperasikan pesawat tersebut. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina. Prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Relawan Timur Jauh Rusia merilis rekaman penghancuran posisi pasukan Ukraina di arah Zaporizhia. Posisi musuh dinetralkan dengan amunisi pembakar. Senja yang indah penuh kembang api, demikian keterangan videonya tanggal 7 Mei. Zaporozhye adalah sebuah kota yang terletak di bagian tenggara Ukraina. Kota ini berada di tepi sungai Dnieper, sekitar 600 km di tenggara ibu kota Ukraina, Kiev. Zaporozhye adalah pusat administratif dari Oblast Zaporizhia, salah satu wilayah administratif di Ukraina. Kota ini memiliki populasi sekitar 750.000 penduduk sebelum konflik 2022. Zaporozhye adalah pusat industri dan transportasi yang penting di Ukraina, dengan sektor industri yang meliputi produksi baja, mesin, kimia dan energi. Juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia Igor Konashenkov tanggal 7 Mei mengatakan pasukan Rusia memukul mundur tentara Ukraina di wilayah Chasov Yar dan Bogdanovka di Republik Donetsk. Di wilayah Donetsk, setidaknya 185 militer Ukraina dan tentara bayaran asing tewas sepanjang hari. Angkatan Darat Rusia melenyapkan hingga 60 tentara militer Angkatan Darat Ukraina di arah Krasny Liman di wilayah Donetsk. Penerbangan Rusia, pasukan rudal, dan artileri kelompok pasukan Rusia menghancurkan 98 unit artileri Ukraina.
prajurit dan perangkat keras militer Ukraina di 119 area digempur dalam 24 jam. Pada malam hari, 22 drone serang Ukraina terdeteksi di Laut Hitam oleh sistem pertahanan udara. Semua UAV Ukraina ditembak jatuh oleh tembakan anti-pesawat dan perangkat peperangan elektronik. Selain itu, 10 kendaraan udara tak berawak Ukraina ditembak jatuh di dekat Tavolzhanka, wilayah Kharkov. Secara total, 418 jet tempur dan 230 helikopter, 4.027 kendaraan udara tak berawak angkatan bersenjata Ukraina dinetralkan. Termasuk 421 sistem rudal pertahanan udara, 9.014 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.096 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 4.754 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 10.037 buah militer khusus peralatan dihancurkan selama operasi militer khusus. Terpisah, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky bertemu dengan delegasi negara bagian Utah Amerika yang dipimpin Presiden Senat Negara bagian Stuart Adams, yang juga termasuk perwakilan organisasi bisnis dan amal. Kunjungan semacam itu merupakan sinyal dukungan bagi negara kita tidak hanya di tingkat nasional, tetapi juga di tingkat regional, kata Zelensky. Konflik Rusia dan Ukraina berlangsung selama 437 hari. Masih belum ada kesepakatan damai antara kedua belah pihak. Angkatan bersenjata Rusia benar-benar tak memberikan kesempatan bagi musuhnya, anggota militer Volodymyr Zelensky, untuk beristirahat. Pasalnya, di Kremenaya lagi-lagi tank dari kelompok O Rusia berulah menembak secara brutal posisi militan Ukraina. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Senin 8 Mei 2023. Tampak dalam rekaman